Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu 'alan niran." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, mari sejenak geutanyoe bersama mengucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyang mulia nyoe, nibak teumpat nyang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe dapat berkumpul kembali dalam nuansa syiar agama dalam Islam berupa dakwah menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Nibak malam nyoe, rayeuk that syukur geutanyoe kepada Allah di ateueh karunia nikmat rahmat dan sejahtera yang diberikan oleh Allah, sehingga mantong neubri kesehatan dan kesempatan kepada geutanyoe untuk dapat tahadir nibak acara-acara perayaan hari besar Islam nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe antara satu sama lain beuneujadikan oleh Allah sebagai pertemuan yang melekat persaudaraan dunia wal akhirah. Salam ma'assalam kembali geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém sesuai alamat. Pula kita alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang merupakan pimpinan dari segala hal yang ada setelahnya ada, yaitu alam seluruhnya. Beliau merupakan pemimpin revolusi alam. Sebagai pimpinan kenabian, juga beliau memiliki pangkat tertinggi kenabian dan kerasulan. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga salah dan salam geutanyoe lakée nibak Allah. Kiranya rahmat sejahtera, gaséh sayang Allah selalu Allah curahkan kepada yang mulia Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada keluarga dan juga para sahabat beliau sekalian. Demikian hana tuwoe doa geutanyoe takzim istimewa kepada alim ulama, baik itu ulama nyang na ban sigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala, istimewa, bil khusus kepada alim ulama Aceh. Sabe geutanyoe doakan, mudah-mudahan alim ulama nyang na di Aceh sabe diberikan perlindungan khusus oleh Allah berupa kekuatan dan kesehatan, sehingga dapat neubimbing geutanyoe kepada jalan yang benar, iktikad yang benar, di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulia, istimewa, kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, selaku pimpinan dayah Raudatus Salam Serambi Aceh di Kecamatan Makmur, Kabupaten Bireuen, ya, serta dengan keluarga beliau sekalian. Itu pula sama-sama kita doakan. Gurée geutanyoe Walid serta keluarga selalu diberikan ketabahan oleh Allah, juga neumurahkan akan rizki, demikian diberikan kesehatan sekeluarga dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Walid beuneubri kesabaran oleh Allah dalam menjalani roda pendidikan keagamaan, yaitu nibak dayah geutanyoe nyang mulia nyoe. Itulah butuhnya persatuan dan kesatuan dalam gampông untuk menyokong tempat-tempat agama bék sampai maté. Karena apabila dayah nyang kana iteumé maté, nyan preh azab Allah. Nyan bertubi-tubi geulom bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kenapa? Dayah itu merupakan wadah di mana di dalam wadah tersebut tertuang semua yang termaktub di dalam syariat agama Allah. Teumpat ploh ulée aneuëk geutanyoe. Ha, teumpat pasok akan iéleumé nyang sibagoe pondasi dasar, itulah dayah. Makanya, tugas geutanyoe petinggi-petinggi pemerintahan tingkat gampông berikan dukungan. Ajak masyarakat, bukan hanya aneuëk miet, ma dan yah aneuëk miet juga kita serukan untuk belajar, yaitu bak dayah. Bék sampai seungu dan maté dayah. Nauzubillah. Ya, tapeuramé, geutanyoe nyang peuramé. Bék sampai rhot ngon saboh kalimat ulama, ureuëng tuha awai além, buya krueng teudong-dong buya tamong meuraseuki. Nyan le that geucok, geupeutakwil kalimat nyan, geuartikan, ditafsirkan, meunyoe na linto barô nyang tamong meukawen keunoe, sukses. Ya, linto barô nyang tamong keunoe sukses. Artinya, ék geubloe moto nyang bak gereja, peugöt rumoh ubé raya. Nyan apa-apa beu-o nyang na lam gampông geutanyoe, duek bak panté jaga geupeugah teuk, "Buya tamong meuraseuki, buya krueng teudong-dong." Peue han teudong man beu-o. Keumpeuen geutakwil nyan. Ha? Nyan buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki nyang bab agama. Pakon jeuet geutanyoe nyang di sampéng dayah tinggai. Meusimalam hana deuh. Kon hinoe bék salah. Kon hinoe. Hai tapeugah haba hinoe, kiban taboh contoh hinoe. Wana reuncana hana woe droe keu Meulayu. Ha? Idéh pat laén. Nanggroe ngon nanggroe toe langét pertama deh. Lagée di Aceh Utara. Ilôn diundang dakwah bak saboh dayah. I sampéng dayah, ureuëng han ék eu dayah. Nyan peue soe tapinah? Peue tapinah dayah, peue tapinah gobnyan? Kan peunyakét, eh? Gawat, gawat. Oh, takira cit karab umum ureuëng na cit nyang beungéh keu dayah. Keu teumpat-teumpat maksiet dan meudeh beungéh nyan, bék keunan. Ya, gadôh dayah nyang keu bala teungku. Lagée gadôh ulama. Gadôh ulama, gadôh dayah, rab saban. Rab saban, teungku meutuah. Maka jih bék sampai lah. Ya, mari kita berbaik sangka, berikan dukungan. Alhamdulillah, lôn tuan pun trok keunoe bunoe, hana meuteumé duek dan cerita panjang lebar dengan Walid, maka lôn pun hana lôn tuoh kiban kondisi dan situasi seputaran droeneuh, nyang turi droeneuh, nyang tuoh droeneuh. Maka sama-samalah geutanyoe tameugét-gét hati, dayah nyoe beu udeb. Bék cuma aneuk tajak jok keunoe, itanyoe pun cari dalam seminggu, misalnya satu malam, dua malam, untuk hadir, belajar akan ilmu-ilmu pengetahuan agama. Bék sampai treun bala. Droeneuh watée tapeugah bala, slow keu droeneuh bak tapike, halah bala paleng-paleng banjir. Kon nyan kan? Droeneuh pike kabeh banjir. Na, na, na lom. Man entah keunoe teuk, entah iteupeue wét ho laén nyan hana teupeue. Nyoe. Nyoe menjelang Ramadan, Umi, menjelang Ramadan nyoe akan geuyok-yok ilée lé Allah, enteuk hana teupeue nyoe, pajan geubersihkan mandum ulée-ulée jahé, ya, ulée politik, ulée mita rezeki nyan. Hana pike keu agama, agama kolak-kolak aju ban galak droe, ha, neupreh, neupreh geuyok-yok lé Allah. Han geubiarkan nyan lé Allah. Trok buleuen mulia nyang hana bereh nyang geusingkirkan oleh Allah. Oh, na tapeugah teumpat ibadah na roh péng sabé, geulhôh. Geulhôh. Man teungku seumijit tapeugah, nek seumijit na. Man meunyoe dayah teungku seunteuet, ateueh roh péng hareuem, preh siap-siap teungku meutuah. Ilôn jeuet keu peunonton mantong. Yo, han that lôn peuleumah meuri lôn kan, sabab tiep-tiep malam lôn meudoa, lôn meulakée bak Allah. Ya Allah, nyoe bumoe Aceh, bumoe keuramat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan sesuatu dibangun di ateueh tanoh Aceh nyoe, yaitu dengan péng daripada hasil uang sabu, ya Allah. Lôn hana lôn turi, ya Allah. Droeneuh Maha Mengetahui. Ya Allah, apabila memang nyoe di ajang lahirnya mujaddid, maka, ya Allah, bersihkanlah tanoh Aceh, baik itu tempat-tempat ibadah apabila meujampu ngon péng hareuem. Lhôh, ya Allah, lhôh. Keu jameun ka tapeugah kan? Dipike hana soe teupeue, ilôn lôn teupeue. Cuman hari ini kan apapun yang kita bicarakan itu diminta bukti. Tanyoe ka tinggai lagée tinggai Jakarta, nyoe ka saban. Cuman Umi harapan, nyoe baru pembukaan, teuk panjang lebar akan tabicarakan, dak harapan lôn bék neuwoe lé. Karena meunoe hai kon masalah teuk lôn jak deungoe nyoe, bék neuwoe, Umi neudeungoe lôn peugah haba. Nyoe neubeudôh neujak woe mandum bék neupeue lôn. Hanya meutuah. Bék enteuk neupike kan ada pendakwah misalnya geuwoe penonton nyang hana geuteupeue peugah lé kan. Ilôn makin carông kupeugah haba. Meunyoe teukeudi 15 minét lôn peugah haba neubeudôh neujak woe mandum, nyan ilôn tamah seumangat lom. Ubé-bé raya, lagée lalée pih na kamera ikeue kan, lôn keu jeuet kamera lôn peugah. Hai kaum muslimin seluruh Aceh, nyoe keuh neukalon kiban peunduduk gampông nyoe Leubue dakwah jak woe ureuëng. Nyan ban saboh donya ureuëng nonton, hana jeulaih lé Leubue nyang berarti. Memang hana jeulaih. Pih mi hana neuwoe jeulaih. Nyang meunan ureuëng syedara meutuah nyang berbahagia. Takzim kemuliaan istimewa kepada gurée geutanyoe Bapak Imum Syik Masjid, panitia, panitia masjid, serta gurée ulôn tuan Cut Abang selaku panitia pengatur dalam kemasjidan Leubue yang cukup istimewa. Takzim kepada ureuëng syik geutanyoe bersama mewakili, kon mewakili, menjabat sebagai pimpinan kecamatan, yaitu Bapak Camat. Luar biasa. Asai ka lôn peugah haba dakwah asai hadir gobnyan, hana lôn tupat peugah seumangat lôn. Ya, memang hayeue Bapak Camat Leubue beliau awai. Memang karena ka makmu, ka pinah keudeh u Gandapura. Kon makmu gobnyan. Maksudnya tempat beliau menjabat itu sudah makmur kan? Luar biasa memang beliau. Beliau sangat mendukung tempat-tempat agama lôn kalon. Di mana pun lôn tuan dakwah meunyoe seputaran Gandapura dan Makmur nyoe tetap hadir beliau. Luar biasa. Sang bunoe meunyoe hana hadir beliau 5 minét, 15 minét, jak woe keudeh. Ya. Lôn tuan malam nyoe sebenarnya hana lôn cok jadual dakwah Teungku meutuah. Ya. Karena malam nyoe na jamé istimewa lôn di gampông, dakwah cit di kamoe Abi Yusri Putéh. Ka lagée nyan peugét perjanjian di kamoe, berarti lôn jemput, lheueh makan minum, lôn peuramé, lôn peungon beliau. Sebagaimana lôn tuan ketika dakwah di seputaran beliau, di Pasi Rawa, di Pidie, Pekanbaru, beliau tetap mendampingi, ya, ureuëng syik geutanyoe. Cuman bunoe ban lôn bel neupeugah lé beliau, "Lanjutkan. Adoe meutuah, lanjutkan." Ka lôn beurangkat lah keunoe. Jadi, bék enteuk sang-sang tapeulikot beliau. Nyang meunan ureuëng syik lôn nyang meutuah, ya, nyang berbahagia. Dan tanyoe pih tamli ka teulat. Jadi lagée arahan Bapak Camat bunoe, hana peue treb that, dakwah hana lé poposa. Ya, dan popo 11.48 ka jipiôh. Bék nyan hana treb-treb tapeugah haba. Mi nyang meutuah ayah yang berbahagia, bandum hadirin yang berhadir, bandum hana mungkin lôn tuan ucapkan satu persatu, tapi tidak pernah lupa saya ucapkan takzim kemuliaan kepada Teungku Imum Gampông geutanyoe yang mulia, Bapak Geuchik yang turut berhadir dan meramaikan acara geutanyoe malam nyoe, dan perangkat-perangkat desa lainnya, walaupun hana hadir droeneuh nyan, kadang na kesibukan. Kita maklumi bersama. Ya, mudah-mudahan perangkat-perangkat gampông geutanyoe semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, serta hadirin mi dan ayah yang turut berhadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Ureuëng syiek tuan yang berbahagia, nyoe geutanyoe patut bersyukur kepada Allah dari karena Allah masih memberikan kesempatan udeb dalam buleuen Syakban yang mulia. Berarti meunyoe dari ilmu hisab, mungkin tidak lama lagi buleuen Syakban nyan akan geutanyoe masuki dalam suasana atau nuansa Ramadan yang begitu mulia. Makanya taceukat ilée mi, kon ilée peue ilée dah, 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 dah. Hana paih. Kon geupeugah ayong-ayong meunoe Teungku putéh, hana putéh keu ureuëng Teungku. Ha? Putéh keudroe. Neupreh habéh dakwah nyan putéh. Ya, enteuk tapeuteupat nyan Umi karena watée pih tanyoe ka tanggong that. Mita peuteupat dan nyan enteuk, han teumé peugah laén. Umi na rôh seumbahyang tasubeh baroesa? Ci tunyok jaroe mi tiga keu mangat até lôn, soe-soe na seumbahyang. Hana soe tunyok. Satu, dua, ya Allah, engka ka keunong rematik, ya Allah. Dua droe nyang ka keunong lagée abah nyan. Nyang keunong gula na dua droe. Kolesterol, rematik. Nyang teuga-teuga hana payah. Eh? Neupreh, neupreh. Hana pun nyak khem-khem malam nyoe. Na neueu tiga pajan ka neuseumbahyang, neupreh-preh, tiga neuseumbahyang, neurukuk ka ukeue beuneupatéh lom. Nyan dum ka geubri peunyakét lé Allah. Watée teuga tan teuingat keu ibadat, watée sakét. Watée sakét layaknya orang rukuk itu kan Allahu Akbar keunoe. Nah, droeneuh karena beu-o watée muda, watée teuga beu-o dan hana galak neuh keu ibadat. Nyan watée sakét teuingat keu ibadat, iya keu Allah, baru mulai rukuk Allahu Akbar. Itanyong nyoe gob nyang peue model baru. Nyan model sakét. Ha, hana peue teumayang ngon Allah Umi. Neubri keuseumpatan udeb, artinya Allah geuneuk bri keu geutanyoe, yaitu jalan. Apakah geutanyoe keuneuk abéh umu? Umu hana tateu'oh Umi. Kadang-kadang lé tasolat, tasbih, lé tamohon ampun kepada Allah, banyak saudara-saudara kita lam buleuen Syakban geuwoe bak Allah. Neukalon alim, ulama, daerah droeneuh sinoe di Leubu, luasan kubu dan meulakée bak Allah beuneuteurimong segala amal ibadah abon nyang ka neuwoe bak Allah. Nyan weueh teuh Umi. Neukalon alim sidroe-droe geucabot lé Allah, geucabot lé Allah, tinggai teuh geutanyoe nyang reuteue-reuteue nyoe. Neupeugah igoe mang kana reutak-reutak droeneuh, reutak lôn pat jeuet taharab that. Nyoe u peuteun. Tuha kon muda tan. Ka tacok-cok tasupot keudeh dum. Lagée reutak-reutak lôn nyoe pane na droeneuh. Dum além ka geucabot lé Allah, peue tapreh Aceh. Makanya sering saya himbau lewat dakwah, geutanyoe Aceh bék lé lah bertikai sesama sendiri. Nyoe ngon ajang partai mantong ka tameukeulompok-keulompok. Ira tanyoe galak, ya, galak peuleumah ri. Memang wasiat Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan. Neukalon teuk Teungku Putéh beuh, neukalon. Ukeue nyoe maséng-maséng peugah malém droe, hana malém gob. Trok, eh? Tanyoe-tanyoe ureuëng beuet lah. Até tateubiet keudeh peugah dayah jih hana malém. Ideh hana tipu sapeue. Nyang sabe keudroe tanyoe. Alèh meukelompok-kelompok. Nyang ideh keulompok droe, nyang inoe keulompok droe. Dari tingkat, peue kheun, pakar-pakar politik Aceh. Óh lheueh nyan peureuté-peureuté geutanyoe nyang beuet-beuet ka meukelompok. Peugöt grup saboh. Ha? Dalam grup nyan udeb ghibah, membicarakan, mencari tahu, cari-cari kesalahan orang lain, nyan bicarakan dalam grup. Peugah po nyoe hana paih, po jih hana paih. Ha? Sinyoe hana bereh. Terakhir meukelompok ju-ju nyoe. Ieu atra nyoe tingkat gampông ka meukelompok. Nyang pro keu geuchik, nyang pro keu teungku imum, meukelompok ju-ju nyoe. Peue tapreh? Tapreh anco ureuëng syiek lôn. Makanya di ajang partai, apalagi kita kan menjelang pemilu untuk 2024. Dari jinoe kan sudah mulai mempersiapkan diri calon-calon legislatif. Ya, ka lheueh tapeusiap droe. Yang peureulée lôn tuan himbau dan sangat kita harapkan, bék sampai terjadi perpecahan di Aceh cuma gara-gara pemilu. Idroeneuh nyang na partai blah déh neupeutheun partai droeneuh, idéh peutheun partai droeneuh, idéh peutheun partai droeneuh. Óh lheueh meutameupaké teuk. Bék lé, bék lé, bék lé. Bak tapike nyoe, kenapa harus ada partai baru? Idroeneuh beudôh meunyoe memang ini kan ada ijtihad alim ulama. Ijtihad alim ulama nyoe meunoe. Kenapa? Karena beranggapan ulama nyoe awak kah han geutem peubuet nyoe keuneuk dong keudroe, keuneuk peubuet keudroe ku kali nyoe. Itu anggapan ulama. Meunyoe meunurot geutanyoe, kuak deungoe droe ku, neupeugah ju partai droeneuh saboh, ibi. Ibi. Menurut ijtihad ulama, itu jalan yang baik menurut mereka. Kalau menurut kita memang itu kurang baik, ciptakan yang baik. Gunanya untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Paling ubit uroe nyoe bisa direalisasikan undang-undang atau MoU. Nyan nyang peureulée peugah. Bék idéh cok gatéh keu dapur droe, idéh keu jih keu keulompok droe, idéh keu keuluwarga droe. Terus apa yang diharapkan, apa yang bisa kami rasakan lewat perdamaian? Hana. Maka jih barang keupeue jeuet neupeutheun, neupeutheun ju droeneuh, ilôn lôn lakée ju bak Allah nyang hana béreh, ya Allah neusampôh ju keudeh that. Nyoe panyang that janggot nyoe kiban adat janggot-janggot neupeuduek aju ngon ie nyang tiga ron ju. Habéh lalo teuh peugeuteueng Aceh kah. Ya, bék lé meunan ureuëng syiek lôn, bék lé meunan. Nyang masalah neumeupartai, neumeupartai ju pih droeneuh. Cuman kepada masyarakat Aceh sering saya himbaukan dan dak jeuet umi, ayah, adik-adik lôn, abang-abang lôn bandum bansigom Aceh. Ini saya serukan. Apapun tingkah dan langkah ulama hari ini, apakah beliau terjun langsung dalam satu partai, jangan pernah kita musuhi. Nyan ingat kalimat. Ya, ilôn hana rôh lam partai umi, bék neupike ilôn lôn jak kampanye partai, nauzubillah min dzalik, hana peureulée ilôn. Ilôn hana terlibat dalam satu partai politik, apakah itu partai lokal atau partai nasional, apakah itu dalam satu komunitas atau pada ormas-ormas Islam, saya tidak terlibat apapun. Meusapeue hana rôh lôn. Peugah ya awak nyoe, "Teungku, lôn droeneuh peue hana alumni droeneuh?" Nyan, nyoe peureulée lôn jaweueb. Peureulée lôn jaweueb ata nyoe. Ya, bék simpang siur lah kan. Karena ureuëng geutanyoe lagée Pak Camat peugah bunoe, teungoh galak lhôh teuh gob saja. Ék hinoe ka tuwoe rhah bak punggong droe, ék bak punggong gob ilôh. Nyan meungtha teuh. Ya, hana alumni. Ini tolong ya, ini saya tegaskan. Lôn hana peureulée alumni, Teungku meutuah. Lôn beuet na dua boh dayah rayeuk di Aceh na lôn beuet. Man pakon hana tem dalam struktur atau persatuan alumni-alumni. Pakon? Saya tipe ureuëng hanjeuet atô, Teungku meutuah. Lôn. Tipe lôn hanjeuet atô lé gob. Nyan tipe lôn. Apalagi untuk jak kih-kih atra hanjeuet. Beujeuet nyan, ya, hana rôh lôn ju. Neuwot keudroe neuju inan. Hanjeuet lôn peugah habéh, Teungku beuh. Beukarena Allah hana lôn tueng seumayang neupeuduek Quran inoe. Lôn tijeuet meusumpah ateueh karena Allah. Bék neupike ka hebat that. Ya doktrin lôn nyoe meunoe. Ini menurut keputusan alumni lagée nyoe. Nyoe meunoe, saya tidak lagut. Nyoe lôn lagée droe lôn. Teumpat meuneumat peunutoh bak alim ulama. Abu nyoe kiban? Nyoe hanjeuet meutuwah, hanjeuet nyoe. Hanjeuet Abu? Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Makiban Abu? Babat. Teutap babat. Aneuk kan tiaat. Klarifikasi. Jinoe di Aceh. Ha? Ya teungku-teungku dakwah laén teuh peugateun seurangan ateueh lôn luar biasa umi. Kon gob, kon gob, bansa droe teuh. Ban ka tapeugah kan sering, kita kan sering that neukalon na video-video yang sempat beredar ya. Asai teupeh kanot bu, teupeh pribadi, ibeudôh duek iteumeunak. Nyan neumat kalimat nyan. Nyang keu nyan beugeuteueng. Jadi uroe nyoe pendakwah-pendakwah laén ka yo dalam menyuarakan takot teupeh bacut teuk, teupeh teuk ka ihôi teulom. Ada banyak orang yang sok-sok menjadi pemimpin, sok-sok merasa bertanggung jawab. Oh, nyi itu hanjeuet payah tapeugah meunan. MPU kan sapeue kan? Ka sok-sok rayeuk ulée nan. Ka aneh, aneh. Cuma ilôn kan meutamah le neulakée klarifikasi, meutamah pungo ku peugah haba. Ilhab broh ku ju. Ya, hana peue. Bék neupike droe na sai ka neuklarifikasi, ka neuseumalée lôn. Ka teumeukot, ka meukot-kot. Oh, piôh syara. Eh? Pajan lôn piôh dakwah, meunyoe ruh ka teusut daripada jasad, nyan baru piôh. Ha, ilôn tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka ureuëng syik lôn, 10 jaroe ateueh ulée lôn meugadée, jangan sia-sia dan jangan jauhi para alim ulama. Oh, masalah uroe nyoe kembali tapeugah lom, oh, kan ka geuterjun dalam satu partai, itu ijtihad mereka untuk kebaikan, mesti lagée nyan. Tanyoe nyang hana cocok, ciptakan laén, nyang penting bék teupok. Bék jiôh ngon ulama, bék neuseueb. Kok bahaya na teuingat neubahasa narit abu di Blang Bladeh, na teuingat neubahasa nyan. Bék sampai teuh hana lé meunaruh hormat droeneuh keupada alim ulama. Oh, memang lôn hana keuneuk ikot, bék neuseueb. Hana neuikot nyan hak droeneuh. Nyan nyang lôn peugah. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, mudah-mudahan keu Aceh ke tambah lebih baik. Nyang inan ingat, apalagi ini menjelang Ramadan. Oh, kon lagée lôn peugah teungku kan, pane nyoe neukalon teuk untuk menyambut Ramadan. Na lapan boh kelompok di Aceh. Sabab kon ata lôn peugah kon, tapi lihat realita yang terjadi di lapangan hari ini apa. Kalau memang kalian bersatu, coba suarakan dan satukan suara umat Islam tu Aceh. Nyang hana goe ureuëng. Watée puasa, ideh uroe mameugang ka puasa. Ideh gob ka puasa, gobnyan gohlom geupuasa. Ideh ka dua puasa, gobnyan gohlom meulai. Nyan biasa na satu teumpat. 5 uroe, singoh ka meulai puasa. Nyang keudum cepat. Atra-atra nyoe pakon han turun tangan pemerintah Aceh that. Kalau memang kalian memang bertanggung jawab tentang kesejahteraan rakyat Aceh, coba panggil petinggi-petinggi dan alim ulama semua satukan. Beuteubiet satu program dan keputusan di bawah arahan alim ulama. Puasa untuk Aceh jatuh pada tanggal pulen. Atau kita tunggu saja dengan cara ru'yatul hilal. Karena apa yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan kalon aneuk buleuen. Maka tapreh di keputusan ulama. Nyang hinoe ya teubacut. Oke, sering lôn sampaikan kan? Nyang jeuet peugah teupeu, nyang jeuet peugah teupeu. Salah lom tu. He. Itanyoe bék meukumat jasa, Umi. Na muphom jasa lé? Tanyoe usahakan udeb nyoe bék meukumat jasa bak gob. Nyan ingat. Lôn peugah kisah biôh. Umpama lam gampông nyoe, lam gampông nyoe, na sidroe aneuk dara cukup tari. Ha? Ikalon lé aneuk miet muda, lagak dara nyan. Watée teuneuk jak bak rumoh nyan memang gawat, aneuk dara meunyoe saboh lagak, nyan teutap iyah lagée haji uma, brat. Hék batée tamong. Karena aneuk muda nyoe rasa cinta nyang luar biasa, ijak, ijak, ijak keunan, jak meurumpok ngon ureuëng tuha, toe-toe keunan, geutanyong lé ureuëng tuha, "Si nyak nyoe dari pane?" "I kamoe dari Gurugok, Ayah." "Ma reuncana keunoe?" "Kamoe meujak pot bungong reuncana." "Pat?" "Nyang bak rumoh nyan na lôn kalon sidroe aneuk dara." "Ma ka meuturi ngon droe keuh?" "Meuturi na dua goe. Lôn lakée jak u rumoh sabe han ibi, meuka lôn jak dikeunoe." "Ma ka item-item ngon kah?" "Item. Meunyoe jih item, ka meupulo. Pakon? Iyah jih cukup parah. Meunyoe haji uma geuwéng itangen, iyah jih ngon tapak geulet. Han ka patéh. Bingkeng iyah jih. Dam deh ka jameun ka meukawen aneuk geuh. Karena iyah meunan tan lagée rimueng hana pampung." Mang kiban cara lôn galak that keu tinong nyan. Hana cara lah. Nyoe ka geuteubiet that iyah hai. Lagée u lé ho jak ho meunan teupeue lôn. Mak inan i rumoh. Oh, mak i sang na nyoe inoe han. Ijak joe aneuk miet muda nyan bak mak. Ibloe ju saté saboh bungkôh, anggur saboh bungkôh, boh pir, boh apel. Kebetulan keluarga pih keluarga ureuëng tidak mampu, kon ureuëng gasien that. Tapi kalangan ke bawah lah. Jak lah aneuk muda nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe singkat-singkat mantong lôn peugah Umi. "Waalaikumsalam." "Ha, dari pane?" Geutanyong lé mak. "Lôn dari Gurugok, Umi." "Peue na hajat?" "Hana Umi, lôn nak meujamé siat Umi." Nyan Umi sesoh mata peugah geuwoe lakoe geuh. Sabab bahaya meunyoe geuwoe nyan. "Umi, hana lôn tamong pih jeuet cit Umi, hai lôn jok nyoe dua neuk." Mampeue nyan ureuëng inong meunyoe bungkôh nyan lengket, lengket. Ureuëng inong. Hana peue nyoe Umi kan, neupeutamong jok keudeh neupajoh. Nyoe na watée nyoe minggu-minggu keu lôn jak lom. Jeuet, jeuet nyan tajak-jak lom. Nyan bang kana bungkôh tajak-jak lom. Geucok ju lé umi, plôh di dalam pajoh ngon aneuk dara. Teungoh-teungoh geupajoh nyan geuwoe teuk suami geuh. Woe lakoe geuh. "Assalamualaikum." Memang ureueng bingkeng meunan bisaleuem. "Waalaikumsalam, tamong ayah." "Nyan peue ilèe pajoh nyan? Gawat that, mewah-mewah that boh kayèe hantom ta-eu bak ma teuka nyan." "Saté lom. Idroe ku barokon saté kudeungoe-deungoe gob peugah. Rupanya meunan hi saté." "Awak ayah bèk lé neupeugah haba nyan, neupajoh ju mangat that, mangat that ayah." Geupajoh lé yah hai sampai meulabô misai-misai pajoh. Singoh ibalek lom aneuk muda nyan. Watèe hana yah hai. Imè breuh saboh sak, jak woe. Uroe keu lhèe, ijak uroe Sabtu. Iduek ipiôh, itamong dalam. Teungoh duek-duek peugah-peugah haba, geuwoe teuk yah. "Soe nyoe? Peubuet keunoe? Peue hana kateupeue aturan kah? Beudah beurangkat!" Geuteubiet mak, "Ayah, bèk neukheun teupeu. Keunoe ilèe, keunoe ilèe." "Soe bi idin aneuk muda nyoe tamong keunoe lam rumoh?" "Bèk rayeuk that neumusu, bèk rayeuk that neumusu, ayah, ayah hai. Na teuingat neupajoh saté sampai meulabô misai baroesa? Na teuingat? Ah, boh-boh pir neupajoh nyang sampai huek neu, na teuingat neu? Nyan atra aneuk muda nyan bah." Nyan lagèe tapeumaté gutèe, lagèe tapingkom gutèe ju gadôh beuhe. Ka mulai mèt-mèt ju ureueng agam. Nang kiban cara keu bèk deuk-deuk neuk gob. Meunyoe teukeudi neuparoh ini tu segala macam, yue bayeue saté ngon peue tabayeue, kan? Meukon bajèe-bajèe luweue-luweue droe tapeubloe, barô ék tabloe saté nyoe. Nang kiban cara, nyang bah iduek deh aneuk gob. Ka itupat rahasia lé aneuk muda nyan, itanyong lé aneuk muda nyan, "Umi, neubi idin Umi lôn jak maén siat." "Ho?" "Ai lagèe gob cit, ho ijak." Watèe uroe Sabtu keuneuk malam Minggu kan le tapeuleueh-peuleueh aneuk tanyoe kan. Pulo meunyoe menjelang Ramadan tu. Bunoe minggu terakhir tu, ya. Aturan dah geubeuet lé yah masing-masing. Na istilah minggu terakhir, jak jak peubuet maksiet ju. Meunyoe Banda Aceh luar biasa nyan, neujak Talo Rauh daerah Krueng Raya nyan, Allah Rabbi. Piôh syara tu, nyang untuk menyambut Ramadan, nyan, nyan model. Lakèe teuh bak mai. Man neubi idin Umi. Tapreh lé siat neubeuh lôn tanyong bak ayah. Ayah ilakèe ba aneuk dara geutanyoe. Ka lheueh kupeugah meujamé, han kubi meujamé. Nyoe ka ilakèe ba aneuk tanyoe lom. Ayah neubi ju sigoe daripada ilakèe pulang saté neuk kiban cara. Meunyoe ka tabi nyan teuk po padum ipuwoe, ka ipuwoe bawai. Nyang keu bawai bacut nyan, nyang hinan los tanyoe. Kenapa ka meutanom jasa, carông gob. Nyoe hinoe meukeusut lôn nyang peureulèe peugah. Watèe tapeugah meunoe sang-sang hana galak até geubi bantuan keu rakyat Aceh. Kon nyan, Umi. Itanyoe watèe ka dok that taut eumpeuen gob bi, ulèe-ulèe ju meugeusé lagèe ulèe gob. Ba bantuan cok ju, tapi tanyoe prinsip, ulèe, pemikiran itu beulagèe droe teuh bansa Aceh. Nyoe bai peugah ideh ka mulai puasa singoh uroe ka geubuet nyoe puasa. Padahai tiep-tiep ukur mata lé tidak satu mata lé dengan Aceh. Nyoe hinoe persatuan geutanyoe akan retak. Ilôn dalam hal puasa nyoe bèk lé meukelompok. Tapi aneuk miet muda nyoe icok manfaat Umi beuneuk maté lôn. Maksud jih aneuk miet muda bukan semua ya, sidroe dua, lhèe peuet, limong enam, tujoh lapan, sikureueng 10, 11, 12. Na aneuk miet muda nyang beu-o-beu-o puasa jih. Ya kan? Igob ka mulai peugah pengumuman di Jakarta umpamanya malam nyoe. Kami dari Kementerian Republik Indonesia mengumumkan bahwa malam ini telah nampak kelihatan, ya, yaitu aneuk buleuen ka deuh, singoh ka mulai puasa. Gob nyang ikot-ikot pemerintah singoh ka puasa ladum. Hah? Aneuk miet muda nyoe woe-woe pipi rukok droe. Gob hana puasa kah? I Jakarta puasa, i Aceh gohlom. Malam singoh ka mulai idum, ka umum. Malam keudua nyan, malam phon pemerintah, malam keudua nyan hana teumpat nyang gohlom traweh. Seluruh Aceh ka mulai traweh. Artinya ka mulai puasa sigom Aceh. Aneuk miet muda nyan pi rukok droe. Tengok hana ka puasa ko. Gohlom lé. Mampu lé gohlom lé kah? Phon di Jakarta gohlom lé, nyang di Aceh gohlom lé, nyoe pat lom. Ideh daerah Lhokseumawe kudeungoe gohlom lé puasa jih. Gohlom deuh aneuk buleuen. Lusa, lagèe sot lom. Tengok na ka puasa go, ideh daerah Indrapuri gohlom deuh buleuen. Até jih-jih hana puasa-puasa lom. Nyan beuneuk patéh lôn nyang meuteumé ureueng-ureueng model meunan, nyan bèk lé tanyong ayah. Bèk. Teuboh su-su teuh mantong. Kiban cit Teungku, tapeugah ju meunoe, ikah na peureulèe bèk puasa-puasa, ku huruk kalôb ju keunan, hana puasa lé ikah. Nyoe tolong hormati, dengan datangnya bulan suci Ramadan itu banyak hal yang harus kita buat. Umi meutuah ayah yang berbahagia, dalam hadis Rasulullah disampaikan, "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu ala niran." Artinya, meunyoe geutanyoe seunang até tasambot datangnya bulan suci Ramadan, Allah akan geubri keuampunan ureueng syik lôn. Keuampunan nyang luar biasa geubri, artinya geutanyoe peuleupasan daripada apui neuraka. Seunang hati, seunang hati datangnya trok buleuen suci Ramadan ngon seunang, Umi, ngon seunang hati. Tapi seunang hati kon berarti meukat. Sabab bansa geutanyoe na seunang di kôb seunang hati, pakon? Keu jeuet meukat itu belom. Ye cupo jih, ikei meunyoe Ramadan biasa jih kupeugét risol ka meulayi lom. Na nyang model teut peuleut, hai macam-macam dia minta rezeki kan, kon hanjeuet. Maksudnya bék meukait dengan sesuatu yang menghasilkan droe teuh. Senang hati dalam artian kita mempersiapkan diri. Pertama ilée hati, bersihkanlah hati geutanyoe kepada sanak saudara geutanyoe, tetangga jiran, keluarga, bersihkan. Bék na lé cupa hati teuh kepada saudara, tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Geupeuamphon desya-desya geutanyoe sithon nyang ka u likot, ayah. Nyan meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi sempurna kita kerjakan, artinya taibadat lam Ramadan, artinya geutanyoe na rôh taseumayang tarawih dan tapeurayeuk dengan membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Luar biasa, Umi. Nyan menyongsong Ramadan, marilah sama-sama, Umi, tanyoe nyang mantong durhaka ngon ureuëng syik, geutanyoe nyang mantong durhaka kepada suami, woe nyoe, Umi, woe nyoe, bék hinoe. Hai meunyoe hinoe, meunyoe neutem pih jeuet cit, mai turi lé gob. Hai lagée tanyoe peugah bab pancuri droeneuh. Lé tapeugah bab pancuri na, beuklam na gadôh tabunggah saboh. Tapeusapat ju masyarakat meudeh meunasah. Lôn peugah pengumuman lé Teungku Imum. Lôn peugah pengumuman bacut, masyarakat ka abéh kumpul hinoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe beuneuteupeu droeneuh, tabunggah kak jih nyang gadôh baroesa ka meusoe-soe cu beuh. Nyan neukalon tu ureuëng nyang sesoh soe. Dan malam nyoe akan taterapkan hukum Islam bagi nyang cu tabunggah malam baroesa teurekam CCTV, malam nyoe akan takoh jaroe. Nyang geubeudôh ju apa nyan geukheun meunoe, "Hanjeuet meunan tanyoe peugah hukum keudroe teuh. Ék na payah tatanyong lom soe pancuri?" Nyan meukeusud jih bék sampai lagée nyan, Umi, kita bayangkan, oh, kita pernah lengking suara umpamanya, brat su teuh bacut, meudeuet su kepada suami. Sering dalam pengajian kita dengarkan pengajian lewat gurée-gurée teuh. Ureuëng inong nyang cukup meupaloe, ureuëng inong nyang mempunyai sifat ghadab. Nyan sering neudeungoe, bah lam ceuramah sering neudeungoe. Ureuëng agam na cit nyang sifeuet nyan, tapi yang itu condong kebanyakan kepada kaum wanita. Ureuëng inong. Man neutanyong droeneuh, Teungku kiban, Teungku ciri-ciri ureuëng inong meusifeuet ngon sifeuet ghadab. Tanyoe hana saboh na, Umi, hana saboh na. Ha? Suami teuh hana saboh na, geumeukat kadang na péng, kadang hana, kadang geukeureuja bak gob, gohlom na gaji, geuwoe. Geuwoe pih ngon Honda dre-dre nyan. Honda beutrem-beutrem pisang igli keunan. Ai lakée meu'ah bak droeneuh. Dan teuntang lôn kheun keu droeneuh. Woe suami dia, hék, hék tawoe. Drrrr. Kadang-kadang watée trok u rumoh beuneupatéh lôn, watée trok u rumoh nyan Honda, Honda model thon Soekarno. Sabab iji meunyoe model thon Soekarno nyan Honda meunyoe taengkol keudroe payah udeb. Kiban cit lé tapeudong ju tumpang dua, meunan tumpang dua ngon kayée meunoe. Cok utong bak u, beno sumpom bak engkol. Bsss, udeb sigoe. Jak teuk, mana teupeu maté, pat na gunci droeneuh. Kan pupok rumoh ju keu idong. Bub, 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 bub. Barô geuneuk treun, itumpang kiing lé ureueng inong. Peue nan po? Nyan brat ureueng agam, brat beuneupatéh lôn. Idéh bunoe kon siteungoh teuk tinggai seumangat udeb. Lagée nyan meurumpok peurumoh, barô gohlom geutreun Honda. Kai tumpang, peue nan po? Keu hai gohlom meutatreun, kan maksud jih sigohlom treun neupeugah ju potran na neupuwoe, meunyoe memang hana neupuwoe, bék lé treun gita jawoe keudeh. Nyan nyang model-model meunan ureueng inong brat, brat. Na, na, na sidroe dua lhée peuet na. Jadi hana inoe bak geutanyoe kan? Na bak gob mungken teuk. Kan suami teungoh geuwoe kon tatanyong ilée ayah, na hék teutawoe ayah. Peue lôn cupet badan ilée siat. Ladôm ureueng inong na iteubiet kata-kata nyan, meunyoe bak Honda na meulat bungkôh. Nyan teukeujak ka meuteugrihieng-grihieng ureueng inong droeneuh kan, dak barangkapeue inong, peue inong gob, peue inong tanyoe. Eh? Bèk enteuk sang-sang tapeugah keu inong gob mantong. Watèe jak bagah keudéh, watèe ka isu Honda suami woe nyang bagah keudéh bak jak. Geujak keureuléng nyang ilée phon. Bak geu raya bungkôh, "Ayah, na hék na ayah, hék, hék." Meunyoe hai ayah, tatamong dalam, gobnyan bungkôh ju keuraba, tatamong jilée, tapeugah ie dua aneuk. Gobnyan nyoe ilée. Nyang keudeh bak dapu, suami ka geuduek geupreh, na peugah ie dua aneuk, rupanya ie geulimeuh ata nyan ilée, napah. Nyan model-model meunan peurumoh, ka jeuet neucom tuot-tuot suami teunuwoe, bék sampai droeneuh han teumé rasa buleuen Ramadhan. Peugleh até nyan. Oi, tanyoe pernah durhaka ngon ureuëng syiek. Inilah masanya. Tanyoe watée geubi keuseumpatan udeb keunan teuingat. Watée geubi lôn mantong udeb. Karena umur kan kita tidak tahu. Hana tateupeue tanyoe. Peu kheueh nyoe teungoh taduek-duek kadang meuninggai teuh. Ha? Kadang-kadang awai droen teulat lôn, kadang-kadang teulat lôn awai droen lom. Hana tateupeue. Bak taduek-duek kadang siat teuk, kadang bak tawoe nyoe, kadang singoh beungoh, kadang malam singoh. Hana tateupeue. Makanya coba bayangkan, pakon lôn mantong geubi udeb lé Allah. Berarti Allah sayang keu lôn untuk tamong buleuen Syakban nyoe, lôn geuyue salat tasbeh, geuyue mohon ampôn, kadang lôn jai that-that desya, keunan umi geuyue peusadar droe teuh. Oh, lôn mantong durhaka ngon ureuëng syiek lôn, bék sampai maté lôn dalam keadaan durhaka kepada kedua orang tua. Umi, kisah kub that jai kisah umi meutuah, tertuang dalam kitab-kitab para alim ulama. Na sidroe aneuk dara ban meukawen mantong. Ban meukawen. Durhaka kepada suami, durhaka kepada ureuëng syiek, nyan di alam barzakh sabe disiksa lé saboh cicém nyang cukup raya, idong ateueh ulée mi patok teuh. Treb nyan umi, sampai pajan, sampai na meu'ah bak lakoe, na meu'ah bak yah ngon ma, nyang keujeuet hana peue manyang nyang durhaka. Beugét-gét suara umi. Dai droeneuh untuk memancing durhaka sebenarnya hana hék. Meuseu peureulée tanyoe keuneuk durhaka kan, tanyoe keuneuk cok tiket-tiket durhaka nyan hana hék. Malam-malam, bak taduek-duek takheun. Meukaji até nyoe hék that umi, hék. Peulom geutanyoe hana saboh na i rumoh. Buleuen Ramadhan, jai geupeugah lé Pak Camat nyoe. Jai taeu gob seunang bacut, han teunang taéh nyoe. Buleuen puasa, di mana ekonomi hari ini memang cukup parah. Parah. Ekonomi, ya khususnya kita orang Aceh, baik u luwa ho meuhana urusan, droe ku u luwa dak meujeuet beudeuk mandum keudeh beutroe ureuëng Aceh. Hana urusan droe ku, maka jih sering geupeugah untuk Aceh. Watée taeu, apa kheun nyan biji-bijian atau padé, nyoe kon gohlom saré panen kan, ié bacut. Watée ka seuluruh ka panen, ka itreun yum padé. Ka bloe ata gob meuhai, nyoe meuh. Nyoe kan karab puasa, ureuëng meujeupet raseuki kan? Watée dua uroe teuk keuneuk meugang, ka iék meuh atau itreun. Bam itreun, pakon teuk lé ureuëng peubloe. Ka lheueh geupeubloe lé ureuëng mandum, ka iék lom. Nyan pih hana teunoe pih meuh nyan. Hék teuh masalah ekonomi uroe nyoe. Jih kalon tanyoe. Nyoe mak meugang gohlom nasi geutanyoe. Eh? Kiban bajée uroe raya aneuk miet. Teungoh tapike nyan. Malam teungoh taduek-duek baroe teuh. Mak meugang gohlom. Taeu teuk sampéng rumoh geutanyoe ipuwoe kolokaih dua pintoe. Eh? Nyan darat ruweueng jeundela jih tanyoe. Nyang ka meulai han teunang, Iblih han teunang ju kan. Woe teuk, rupanya teungoh geuwoe suami geuh, deuh teungoh peutreun-peutreun nyan. Teungoh peutreun-peutreun bak moto kan. Nyan suami-suami memang biasa meunan jih 19 ngon 20 jih, toto keunan. Meunyoe peurumoh 19 lakoe 20. Aneuk 20-san teuk meunyoe na keunong. Geutamong teuk lakoe geuh han teunang nyan. Meunyoe Honda pupok pintoe-pintoe jih tamong. Brang. Kheun lé peurumoh geuh, "Ayah, peue jeuet meunan malam nyoe tamong?" "Hana paih, hana paih." Nyang keu ayah, pane paih. Itanyoe péng keu mak meugang hana. Ha, di mana aneuk miet ipat lom uroe raya ikeue nyoe. Ha, panyang that itanyoe mantong panyang ukeue nyoe, watée, tapi péng uroe nyoe persiapan tanyoe hana. Ini kak nyan, kak nyan, aneuk tanyoe kan, aneuk tanyoe. Hai memang sampai rumoh nyang kuwoe, keubah aku. Iroe ku si keudè keu meunoe cit hana paih ulée ku. Kuwoe kak nyan teungoh geupeutreun kulkas, meutamah hana paih. Geuduek teuk dua geumusyawarah dinan. Pane péng memang geucok. Peue urusan gob. Pane péng memang geucok. Peue urusan. Ilakoe pipah. Ke teujalok ku nyan. Péng hana beutôi. Nyoe, nyang ureueng inong pantang that peugah meunan, jih sigok-gok geupeuteumon droe keu juan. Bah kheun lé lakoe geuh, nyan péng hana beutôi. Kheun lé peurumoh, nyoe. Hana beutôi péng. Peue pane beutôi nyan? Ureueng nyoe cing kalon nyang ubé na ureueng teungoh krisis that masalah ekonomi. Gobnyan kulkas geudoe, nyan hana beutôi péng beuneuh patéh kée. Geujak teuh kak nyan gét tanyong bak ureueng laén lom. Hai, kak nyan beuklam geubloe kulkas, geupeugah lakoe lôn péng hana beutôi nyan. Geukheun lé kak nyan, péng hana beutôi kiban, phon su jih peue péng ka abéh pajoh tikoh kiban. Hana muphom, maksud jih, béklah berburuk sangka. Gob ibloe moto bah ibloe keudeh. Gob ibloe Honda barô bah ibloe keudeh. Itanyoe beugöt sangka mantong, bèk brok. Nyan tapeugah teuk buleuen Ramadhan hana lé Teungku meutuah kareuna Iblih. Iblih ka abéh geuikat lé Allah Taala. Kiban muphom lé geuikat Iblih? Bang geuikat Iblih hana, itanyoe kadang droe teuh ka jeuet keu Iblih, peue taikat lom. Na model-model suami lam Ramadhan peuduek Indomie lé jakrong nyan na. Model peutamong yong ma lam kama na. Nyoe hati-hati umi meutuah yang berbahagia. Makanya kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan keimanan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Neukalon syair ureueng tuha geutanyoe jameun hana teusoe nan kak nyan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan, walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang wajib kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, mari sama-sama kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyang meutuah yang berbahagia, baksa Ramadan, baksa Ramadan nyan brat that godaan umi. Geutanyoe suami, nyoe himbauan, himbauan. Tanyoe para suami, beuhana lagak jeuet peurumoh tanyoe. Peurumoh tanyoe, beuhana lagak jeuet. Lam Ramadan watèe ureueng inong ka geubeudôh keuneuk jak manoe, bèk lé neusangak, i rumoh ka jeuet neuteubiet. Nyan beuneupatéh, nyan beuneupatéh. Sabab mupaloe, buleuen Ramadan, tanyoe peurumoh teuh hana lagak. Tapi buleuen Ramadan, watèe geuteubiet imon nyan cukôp lagak. Sang bak mata teuh lagèe Preity Zinta keu sang. Hana mu'oh. Nyan cit ka na, nyan cit ka ipeugah. Nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Meunyoe iék birahi, nyan bateue pahala puasa. Hati-hati nyan. Sa dua nyan biasa cukup teuga pengaruh. Godaan luar biasa bak sa. Ya. Makanya baksa Ramadan nyan biasa tanyoe kayém tuwoe. Biasa. Karena baroe ban tapajoh makanan mantong baroe kan. Cok uroe baroe mantong tapajoh makanan. Tiba-tiba cok uroe nyoe ka hana tapajoh makanan lé. Sang mantong lagèe baroe, lagèe geutanyoe meunoe mi. Malam nyoe mantong taéh ateueh tika, mantong taéh ateueh spring bed, mantong na keuleumbu. Tahu tiba-tiba singoh ka mubèe tanoh watèe taéh. Nyan memang ureueng maté mi, gohlom geuteupeue droe geumaté. Watèe geubeudôh, peujeuet ka hana lé spring bed, ho ka keuleumbu lôn, ho ka nyoe pakon tanoh, nyan teuk akan teubaca keudroe, baru geuteupeue, oh, berarti lôn ka laén alam. Nyoe lagèe nyoe cit dalam puasa, Umi. Sa Ramadan nyan seolah-olah tanyoe mantong lagèe baroe, mantong jeuet pajoh makanan. Maka jih, ureueng-ureueng tuwoe lam Ramadan itu geupeumeu'ah lé Allah. Lagèe tuwoe hai geutanyoe, geutanyoe kan sering tuwoe lam Ramadan. Ladôm tuwoe, pajoh ju bu poh 9 beungoh lagèe biasa kan nyan ju. Pajoh ju bu, lheueh geuboh bu padum kongkot nan, lheueh geupajoh geutamah lom sigoe teuk, lheueh geutamah lom. Kheun lé gob, kuah-kuah beuklam hana tinggai geutakat kuah-kuah nyan abéh ka gleh mandum. Tanyong lé gob hana neupuasa droeneuh, Allah tuwoe. Kiban tuwoe nyan. Tikan yong ma ka sidroe teuh tuwoe nyan. Nyoe maka hati-hati ureueng syik lôn dan geutanyoe-geutanyoe umi, adik-adik lôn ya, nyang gadis-gadis, aneuk-aneuk muda, nyan bak baksa Ramadan beuneupatéh lôn, baksa sa dua Ramadan nyan cukup teuga peungaroh. Aci neujak bak dapu sigoe bèk neupatéh lôn. Aci neujak bak dapu, taeu peurumoh teuh teungoh ineuk rhah pingan, kana? Peurumoh teuh ineuk rhah pingan, kana sabon Sunlight, ya, warna ijo, muble keudeh ijo. Watèe geuplè sabon Sunlight, sang-sang bak mata teuh lagèe sirup Marjan beuneupatéh lôn. Nyan ban peungaroh watèe sa Ramadan. Nyang keujeuet ulôn peugah lom nyang hana peunteng that bèk neuduek i rumoh. Sabab peungaroh gawat that nyan. Hai meunyoe Sunlight sang-sang sirup bak mata teuh. Ilewat keuraleue Sang aneuk kurma bak mata teuh. Keuraleueb. Hayeue Iblih, Iblih watèe ineuk seutèl hayeue that-that. Itanyoe teuh, "Ya Allah, sayang aneuk kurma beuklam, soe tiek-tiek inoe." Padahai keuraleueb. Nyan hati-hati bak baksa Ramadan biasa sering terjadi nyan. Maka jih hana penting-penting that geutanyoe kepala-kepala keluarga. Marilah kita hiasi Ramadan sesuai sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh watèe malam beudôh sawo lé phon, malam phon. Ladôm geutanyoe meunoe, sabab puasa jih wajéb phon niet, mi meutuah, ayah berbahagia, malam nyan niet bèk tuwoe. Watèe lheueh tapajoh sawo. Lheueh tapajoh sawo. Dak meujeuet sawo nyan cit bak akhé, Umi. Karena Rasulullah neupeugah sineugét-neugét sawo itu di akhir. Akhir waktu meumakna poh 4 atau 4.30. Nyan paleng gét sawo. Bak sawo na neubri hikmah lé Allah berupa syafaat daripada pajoh bu sawo. Nyan luar biasa, Umi, bèk sampai hana. Walau dengan seteguk air. Niet nyoe keu sawo untuk lôn puasa singoh uroe dalam buleuen suci Ramadan, wajéb ateueh lôn karena Allah. Nyan niet. Lheueh niet nyan, enteuk meunyoe memang nyan jeuet keu niet puasa, neusambong ju keu niet puasa. Meunyoe hana lom niet puasa, bèk ragu-ragu. Oh, ilôn ka lheueh idéh, hanjeuet. Jéh niet sawo, nyoe niet puasa. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya Allah, sengaja lôn niet puasa uroe nyoe, ya Allah. Lam buleuen suci Ramadan, ya Allah, neubri hikmah. Neubri, ya Allah, beu-ék lôn puasa. Nyan tamah ju doa inan. Lôn puasa karena Droen, ya Allah. Hana treb, ka imsak, lheueh imsak, azan suboh. Nyang hék teuh ureueng puasa, salah geutakwilkan, salah geuboh arti, geuboh makna. Karena dalam hadis Rasulullah neupeugah, éh ureueng puasa itu ibadat. Éh ureueng puasa ibadat. Jadi gobnyan malam ju lheueh geuseutat pajoh bu sawo poh 2, geuéh ju inan kunci pintoe-pintoe, limbot ngon ija limbot ju ngon gok kong, pajan geubeudôh, watèe karab buka puasa beudôh. Nyan cukôp mangat puasa lagèe nyan, Umi. Ladôm na nyang model puasa, hana seumayang. Puasa meutai gobnyan, kok gron puasa. Seumayang tan, kira-kira pat taneuk peuduek nyan? Nah, kadi tolong diperhatikan. Ka lheueh taniet puasa, Umi, seumayang suboh. Mi, neuingat kalimat geusampaikan lé alim ulama bak lôn. Ék lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Neuingat saboh. Geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, éh lheueh seumayang suboh. Nyan meuhajat keu gasien nyan. Hana peue neumeudoa beukaya. Peulom iteumé lingkeue tuboh teuh lé mata uroe nyan. Iék mata uroe gohlom teubeudôh. Maka jih lheueh seumayang suboh usahakan bèk beudôh. Oh, bèk éh. Nyan kan keucukôp gét tanda haba lôn kan bèk oh nyan silap teuh. Bèk éh. Éh lheueh suboh. Meunyoe meuhajat keu jawai, éh lheueh asa. Nyan lheueh seumayang asa asai neuéh, Umi meutuwah, ilôn mata uroe mantong teungeut droeneuh, teutap taneubeudoh sang-sang lagèe ban lheueh seutreh teuh. Nyan dipatéh neucité, nyan ulama peugah. Nyan maka lheueh seumayang suboh dan meujeuet buleuen Ramadan bèk lé taéh, Umi meutuwah. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, kan banyak zikir-zikir diajarkan. Dalam kitab Sirus pun banyak tertuang amalan-amalan alim ulama. Bahkan Rasulullah sendiri, itu maksudnya neuperintahkan kepada kita untuk banyak berzikir. Contoh di antaranya yang paling banyak hikmah, Umi, neusimak malam nyoe, Umi, sama-samalah kita jalankan. Nyoe lôn sampaikan nyoe bukan entik semata-mata untuk menggurui para hadirin, penonton bak malam nyoe, kon. Nyoe teungoh lôn neupeurunoe, nyoe tuboh nyoe. Nyoe tuboh nyoe. Bèk pike entik ureueng dakwah hana soe pingat kan, gadoh pingat gob sateubi kan. Tapi pendakwah nyoe pingat droe. Zikir yang paling mudah, hikmah yang dikandung luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan tingat neuh. Oh, meunyoe neuneuk tes, Umi, malam nyoe neuwoe dakwah neucok ju tasbih, boh musabah, neusie zikir. Lihatlah besok pagi keajaiban apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Zikir-zikir keramat. Zikir keramat, bèk entik droen gara-gara zikir nyan, ka mulai droen neueu tong breuh, beuna breuh keudroe, hana. Keu maksud jih meunoe, nyan zikir bagah untuk peutoe até, mi meutuwah. Meunyoe dalam kitab geusebutkan dalam Sirus Salikin, boleh gurèe kalon teuk, peue neupeugah inan, zikir tersebut ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengurangi rasa kecintaan kita kepada donya. Bacut, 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 umi meutuwah, rasa condong hati kepada cinta donya nyoe geulap lé Allah. Sehingga han that-that peungaruh. Man na zikir nyan Teungku, na, maka jih lôn hana kuteumé ék moto barô. Tiep kalon moto barô hana that galak kupéng pitan. Maksud jih hana that pungo teuh keu donya lah. Hai galak kiban han galak di tanyoe mewah kan? Alèh tajak pih hana payah tatulak-tulak maksud moto beulagak. Inti teuneuk peugah, zikirlah lheueh seumbahyang suboh kira-kira ka ék mata uroe, istirahat sebentar. Neuéh dalam keadaan berzikir, dalam keadaan wudu, inilah. Sebagaimana ini geutanyoe, nyoe geutanyoe geutueng doa Nabi, mi meutuwah yang berbahagia. Nabi geutanyoe neuteupeue bahwa umat beliau itu tidak panjang umur. Umu umat Muhammad hana panyang, maka neusujud neulakée bak Allah, "Ya Allah, kalau memang umur umatku tidak panjang, artinya sedikitlah ibadah mereka. Maka dalam hal sedikit ibadah, gandakan pahala pada ibadat mereka." Nyan doa Nabi. Ka geutueng tu. Luar biasa, umi nyang meutuwah yang berbahagia. Ilôn harapan, umi, harapan. Sigohlom tapuasa bak uroe phon, nyan i luwa nyoe leubeh-leubeh uroe mak meugang nyan cit beuhabéh galak, beuhabéh galak ju keu Ramadhan nyan. Rayeuk that-that di mana kalon di Kairo, di Kairo. Na tapeunan jak Kairo lé? Kon Kairo, kon Kairo, Kairo laén jih. Kairo. Di Kairo nyan watée menjelang dua lhée uroe teuk Ramadhan nyan pernak-pernik yang menyangkut dengan Ramadhan nyan luar biasa, sepanjang jalan dipasang. Di Kairo. Nyang ulama-ulama terdahulu termasuk Imam Malik. Ya, Imam Malik. Na teuingat, na teuingat ayah Imam Malik? Nan turi, nan turi. Paham rupa? Imam Malik adalah pendiri mazhab Maliki. Ha? Nyan beliau hari-hari diisi dengan mengajar akan ilmu-ilmu hadis. Le ulama-ulama kurun di bawahnya geuajarkan ilmu-ilmu hadis setiap hari. Tapi ketika datang bulan suci Ramadan, umi, geupeugah meugoe-goe bak gurée-gurée, bak ulama-ulama di bawah gobnyan, "Nyoe lôn bék neuganggu, karena nyoe adalah buleuen istimewa geubri lé Allah, buleuen suci Ramadan." Maka oleh Imam Malik sendiri neutekuni siang dan malam ibadat zikir, ibadat zikir, dan beliau hiasi Ramadan dengan perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Cocok, karena Allah sendiri neuterangkan dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran," bahwa pada bulan suci Ramadan itu adalah istimewanya karena terkandung akan turunnya Al-Quranul Karim. Beuleu tabaca-baca Quran ureuëng syik meutuwah yang berbahagia. Itanyoe tapike mi kan, nyoe malam nyoe mantong ba seunang até mantong bacut, seunang. Meunyoe ureuëng Islam seunang até, ureuëng Islam seunang até geusambot buleuen suci Ramadan, geupeuamphon desya lé Allah, umi kan? Neukalon saboh kisah ureuëng Majusi. Ureuëng Majusi tateupeue lé geutanyoe adalah mereka itu kepercayaannya, sembahannya itu api. Awak seumah apui. Awak seumah apui, umi. Itamong buleuen Ramadan, umi, na aneuëk Majusi nyan, na nyang ka dewasa, remaja, na nyang ubeuet lom. Lanjut takheun bayi kan, aneuëk miet. Hai awaknyan biasa memang sawo-sawo po 7. Po 7 beungoh. Hai awak Majusi pui puasa teuma, hana jiteupeue awaknyan. Kon huköm agama awaknyan nyan. Pajoh jibu ke biasa. Di aneuëk-aneuëk Majusi nyoe ipajoh makanan, nyoe surah geutanyoe, pi rukok keudroe. Hana kheun teupuléh, karena memang hana puasa awaknyan. Iteubiet u luwa, umi meutuwah yang berbahagia, iteubiet u luwa rumoh, aneuëk Majusi nyan ipajoh makanan. Ijak bak keudè, ibloe kueh, ijajan, ibloe rukok, ipiep gée biasa kan. Di ayah hana iteupeue. Saboh uroe geujak keupala atau keupala desa, geuchik, geujak peugah, "Aneuëk droeneuh na lôn kalon bunoe ipajoh makanan bak jalan." Seharusnya beliau seorang ayah, gampang saja takeuneuk jaweueb kan? "Iyalah, masa geujak puasa aneuëk lôn, aneuëk lôn Majusi kon Islam, peue urusan maya pajoh makanan." Amdeh meunan kan? Tapi tidak. Kepada ayah si aneuëk miet bunoe nyang meuagama Majusi awaknyan, beungéh geuh. Geuteubiet u luwa rumoh geucok kayée ureuëng syik lôn. Geujak seutôt aneuëk gobnyan, pat ipajoh makanan. Teungoh ipajoh makanan, ikeue ureuëng-ureuëng beriman teungoh berpuasa, ipajoh makanan, nyang hinan geutrap. Trap, trap, trap. Hana adab kah? Memang geutanyoe agama Majusi, tidak dibenarkan untuk puasa. Puasa untuk mereka orang Islam yang beriman. Tetapi bukan seharusnya kah kateumajoh ikeue awaknyoe, kah hormati ureuëng nyoe berpuasa. Awaknyoe hantom ipeugét masalah bak uroe-uroe rayeuk geutanyoe. Pakon uroe nyoe kah hana kajaga adab, yaitu kepada buleuen suci Ramadan. Geupoh aneuëk umi meutuwah, Majusi. Lhée goe keujadian meuturot-turot lam buleuen nyan, sehingga bak teuduek i Majusi nyan, terbayanglah umi seolah-olah deuh dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Deuh. Bak deuh nyan, beliau geubaca, geubaca deuh nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lagée meutimbak sinar lam até geuh. Teuingat geuh, "Peue teuma ka kubaca ilôn geutanyoe? Bukankah kalimat ini yang sering dibacakan oleh orang-orang Islam?" Geujak tanyong teuh bak ustaz, bak ulama inan, "Syekh, ilôn lhée goe ka lôn tham aneuëk miet, han lôn bi seumajoh ikeue ureuëng berpuasa. Bahkan lôn poh aneuëk lôn meunyoe hana ihargai dan dihormati ureuëng puasa. Tiba-tiba, Syekh, bak lôn duek-duek deuh lôn kalon dua kalimah meutuléh meunan. Tapi saya tidak sengaja ka roh lôn baca." Geukheun lé syekh nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah. Meutuwah, gata syedara kamoe bak uroe nyoe. Apakah kamu dengan tulus dan ikhlas menerimanya?" "Ilôn kali lôn baca nyan seolah saya susah untuk keluar. Dan saya yakin kepada Islam." "Artinya anda sudah Islam, meutuwah." Geumumat jaroe geuwa lé ulama nyan. Lhée malam kemudian umi meuninggai. Geuklik ureuëng meusaboh gampông. Ata meunyoe geuklik ureuëng meusaboh gampông, hana meucit ureuëng göt. Nyoe, musoh ureuëng ka do memang meukrat, hana göt akai. Meusti takheun paléh brat. Brat that-that. Nyan meunyoe meuninggai geuklik di ureuëng. Meusti brat that-that, meusti göt that-that pih klik. Pasti ada alasan kan? Nyoe ureuëng nyang ka brat that-that, na nyang khém, na nyang ka alhamdulillah. Nyang klik na cit. Itanyong gob keupeue geuklik? Kuklik musoh jih meunoe treb that, pi malam nyoe barô geucok. Na cit ureuëng klik. Tapi nyoe klik, karena ban lheueh tamong Islam, ka geuteurimong, bu meuninggai. Lom malam phon ju geulumpoe lé ulama bunoe ureuëng syiek lôn. Ban geukalon teungoh geumeusukaria dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, umi meutuwah, nyang teuneuk peugah inoe geutanyong lé ulama. Memang saya tahu kalau anda sudah bersyahadat. Artinya, dengan sebab apa engkau dimuliakan sebegini oleh Allah di dalam syurganya? Neukheun lé Majusi nyan, "Wahai Syekh, bunoe na seruan dan saya yakin itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Islam saya diterima oleh Allah dan kemegahan yang diberikan Allah pada hari ini kepada saya, ini dengan sebab saya memuliakan bulan suci Ramadan." Coba bayangkan, itu Majusi. Maka jih aneuk-aneuk geutanyoe bék lagée parah jih ngon Majusi. Peugah siat, nyoe memang kira-kira memang nyoe peureuté awak ba-ba Indomie lam Ramadan. Peugah bék ka teubiet ka agam. Di rumoh mantong. Ladôm na keudè ibuka poh 9 beungoh. Nyan pih dilayani aneuk-aneuk miet muda bloe Indomie nyan. Nyan tolonglah keudè-keudè droeneuh. Bri neubacut. Bék enteuk kan, ureuëng teut hana keudè hu apui kan, hiran tu, hai bri neuh cit bacut. Udeb apui nyan, hana peue tapreman-preman droe deungon buleuen Ramadan, buleuen geupeumulia lé Allah. Allah beungéh. Apabila memang mi meutuwah tuwoe neuniet malam, uroe jih kon hana neuniet droeneuh. Neutanyong teuk, "Teungku, ilôn malam beuklam tuwoe lôn niet puasa. Jadi ban jaga lôn, ka iék meuta uroe, Teungku." Nyan beurarti hana puasa. Karena puasa itu tergantung kepada niat. Tidak niat, tidak puasa. Óh ban ka hana neupuasa, jeuet neuseumajoh. Meunyoe teukeudi neuseumajoh, meurumpok murka daripada Allah, artinya droeneuh hana menghargai ureuëng laén puasa. Nyoe hati-hati, Umi. Man Teungku, ada hana ada pajoh seupôt, nyang phala ka han geubi, ti phala puasa. Pahala puasa han geubi, tapi Allah memberikan pahala karena anda menghargai saudara anda sedang berpuasa. Nyan mat. Nyoe hana niet, hana puasa. Hai, geutanyoe pih suami-suami ladôm lé geutakat i gobnyan saboh yong ma lam kamba. Sebenarnya, Umi, na pernah neudeungoe nikah siri? Nyoe karena ka brat that u dalam keunoe ka jipéng tanyong ilée tu jih. Na pernah neudeungoe nikah siri? Idan kan jaweueb-jaweueb jumio, na, na, hana, hana, ju ilôn galak meunan. Bèk hana, tapi na, na. Tateupeue tan. Ayah, na tom neudeungoe nikah siri? Maknanya kan asal katanya siriya, artinya rahasia. Nikah rahasia. Puasa Ramadan ini adalah satu pokok ibadah, ibadah yang sifatnya siri juga. Jadi, droeneuh nyang ka neudeungoe beureukan kon nikah siri, nyoe puasa, puasa siri nyoe. Maknanya apa? Puasa ayah, jih siri nyang geukheun siri itu rahasia. Makna rahasia apa? Hai baca lé gob. Rahasia antara geutanyoe dengan Tuhan. Ureueng laén ha baca mi meutuah, ha nilai puasa geutanyoe mi. Itu yang namanya rahasia. Contoh, le taut lantak punoh poh 9 beungoh. Ka punoh pruet, lap bibi meungon göt tho bacut. Mulai di peuleumah-peuleumah droe teubi bak keudè. Alah. Ikheun lé Pak Geuchik, "Hai, brat agoe." Baroesa puasa Pak Geuchik memang meunyum that brat. Pulang midroe ku beuklam hana sawo. Beuklam hana sawo, tanyoe sawo hana peugah. Ka trok. Artinya, Bu, ék neutu'oh tanda, sidroe ureueng hana puasa, sidroe ureueng puasa, hana tatu'oh tanda. Cuman na ureueng inong lawét nyoe, ureueng inong thon tinggi droeneuh. Mulai dari poh 6 beungoh geumeurudah i babah gobnyan, ho-ho nyang jak, thuh, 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 ho nyang tajak i babah gobnyan mandum. Pajan geupiôh meurudah, rab buka puasa keudeh geupiôh. Ilôn nyang meurumpok ureueng inong meunan teutap lôn jak lôn tanyong, "Kak, kira-kira mantong i babah droeneuh?" Dari meunoe beungoh ka neumeurudah. Arti jih bèk meuri that lagèe terpaksa tapuasa. Beubiasa mantong. Jeuet, siat dang-dang tapreh watèe leuhô, mi ayah meutuah berbahagia. Oh, meunyoe memang hana tateubiet-teubiet, Teungku, jeuet, jeuet. Tapi alasannya, lôn Teungku han lôn teubiet supaya bèk bateue pahala puasa. Ha, nyan jeuet. Meunyoe hana lôn teubiet-teubiet, dah leubeh gèt, keudroe teuh. Sumbayang-sumbayang hana, nyan han jeuet. Sumbayang teutap jaga, yue pugoe bak ma namiet. Nyan ingat ayah meutuah nyang berbahagia, ingat. Lam Ramadan, cok uroe kon ju neujaga. Oh ka sumbayang duhô, neusumbayang leuhô. Lheueh sumbayang suboh neustirahat siat, beudôh asar. Nyan beutu'oh, neutu'oh kondisikan dalam Ramadan. Meunyoe hana keugiatan laén, neuduek baca istighfar, meuratéb-meuratéb keudroe teuh. Tapreh sampai buka puasa teuh, atau lheueh sumbayang asa. Tacok honda, taminta makanan. Nyan adék-adék lôn nyang na neumeukat lam Ramadan nyan hati-hati that. Hati-hati, tanyoe tameukat, karena ureueng meukat teumon buka puasa. Ya, neungieng keunoe adék lôn niko. Droeneuh kadang na neumeukat bakso bakar. Peue lom nyan, jagong bakar, leumang bakar, macam dum kata bakar-bakar inan. Watèe neumeukat, nyoe bèk meunoe mi, ayo. Nyoe jaga lapangan, jaga keudroe, bèk peugah bak gob. Lapangan, lapangan tanyoe, watèe puasa siteungoh na adèe bak gob, peue puasa nyan? Iya, iya, cukup teuboh kata meunan. Lôn di mana dakwah teutap lôn peugah tanyoe. Bukan meunoe, sabab di mana saja, ya. Oh, masalah eumpeuen hana kureueng tanyoe di Aceh. Dari ujong jih, ujong jih ureueng meukat. Ha? Meuapui-apui, meuasap-asap ureueng meukat. Sampai-sampai ka siteungoh 6. Maka ini saya instruksikan, saya serukan kepada masyarakat Aceh, watèe buleuen Ramadan neunak bloe makanan, bèk bak ureueng ramè neunak bloe. Droeneuh ho-ho lam ramè ureueng, oh, inan, inan, keunan ija. Neueu sampéng na ureueng tuha kadang-kadang ka geupot-pot sidroe geuh. Jak keunan ladôm lah. Inan bantulah, kadang-kadang nyang ngon lagoe dua krek nyan na ngon geubloe breueh keu aneuk geuh. Ha, na ngon geubloe ngon buka puasa keu aneuk, sayangilah mereka nyang tuha-tuha. Bagi tanyoe karena uroe nyoe kan na proyek meukat kueh. Teurimong ju bina na kueh inoe peugöt. Óh lheueh nyan mita teuh aneuk dara-dara nyang lagak-lagak yue dong awaknyan. Nyang keunan mandum ijak ureueng. Nyang aneuk miet muda pulo nyang bateue-bateue bacut, dikeunai jak, nyan hana habéh-habéh tanyong jih, nyang risol padum, risol pun tanyong padum tika tatudum. Nyang risol padum, peue rasa jih, hana rasa-rasa manggeh jih mi risol. Macam nyang peureté tabeue-tabeue nyan, hana habéh-habéh beuna patéh lôn, cit nijak keuh. Kana kueh lapéh. Nyang kueh lapéh ka macam na yadée na, na dumpu kueh na. Neu ureueng agam nyang bateue-bateue nyan teuijak. Hai wéh-wéh nan. Lheueh seumayang asa nyan ka geudong jinan, teusinong nyang geudong. Kheun lé ureuëng meukawan, "Bang, phon bloe, kueh lapéh nyoe padum lapéh mandum, neukira keudroe neujok inan." Hai teupeu peugah lé. Meunyoe tapeuturot tiga tapeugah nyan na nam lapéh. Oh, le lapéh kueh nyoe, lapéh peurtama peue rasa, neurasa aju. Abéh watée nyan hana mampu karena dahsyat tangieng sesuatu itu yang diharamkan oleh Allah bateue pahala puasa. Nyang hana-hana peureulée hana payah teubiet dari u Bireuen nyan. Ha, u kota-kota Bireuen nyan cit luar biasa, meunyoe droeneuh keudè keu rugoe-rugoe. Ha, nyan cit mo, meunyoe keudè-keudè pun tanyong droeneuh. Pulo meusate apa lé nyang itu put bèe nyan sang-sang dak meujeuet beukai péh lunceng buka puasa nyoe. Ha? Cukôp bayeue bèe nyan kira nyoe barokon 50, uroe nyan 100 bèe lam idông tu. Dan meujeuet tika buka puasa. Cit meunan meunyoe teungoh puasa. Makanya kita jaga sesuatu yang dapat membatalkan akan pahala puasa. Bèk sampai seperti apa yang disampaikan oleh baginda Rasul, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Na le ureuëng puasa bak akhé zaman, tapi hana puasa bagi mereka. Hanya saja bagi mereka itu cuma menahan lapar dan dahaganya saja, pahala tidak ada. Leubeh-leubeh kan, tanyoe nyang teungoh-teungoh mumè lam Ramadan nyoe meu'ah. Sering that nyang mumè-mumè nyoe. Ureuëng agam pih lé pu hinan tatabi geujak ngieng. Seubeuna jih ureuëng agam hana peureulée geungieng, droeneuh pih ka neujak peungieng. Nyoe ka tateupeue droe teungoh mumè tatôb lam yue. Nyan. Nyoe kon ka keunong bajée piyama, meunoe ka bulat meunan. Jak saboh piasan, nyang peureté-peureté aneuk dara budok lawét nyoe, nyan awak-awak thon tinggi nyan. Ha, awak barô-barô kawin. Ka droe bangai lakoe putôh nginggik. Dai droeneuh pih nyang teungoh mumè, seumpamanya neujak di dalam keramaian di teungoh-teungoh ureuëng. Keupeue tujuan nyan? Oh, kalau memang tujuannya teuneuk peugah bak gob, umpama ya, umpama. Teuneuk peugah bak gob, kata jak kan meunoe jih, ya. Meuseu jih geulantoe neujak peugah bak gob, ya, buet lakoe lôn. Ma lakoe gob jih. Akan bangai nyan. Hana payah adé tanyoe gob na sia tanyoe nyoe tôb lam Ramadan, bèk sampai gob watée kalon meuréng keu keupiah. Bahaya umi, ngon gara-gara droeneuh jai bateue puasa kamoe umi, beumeutuwah beuneupatéh lôn. Nyoe, meunyoe kira-kira hana keupeuntengan that bèk neumeukat. Na aneuk agam bak aneuk agam neuyue meukat. Mang geukheun lé ureuëng malam nyoe pu, Teungku, puasa nyang ka leupah na lôn yue meukat bak aneuk agam. Siuroe na lagoe 500, na ipeue pangkée 100, 400 cok gaji. Kaji kali nyoe na yue meukat bak ureuëng inong, pakai pakaian beusopan, watée tayue piôh gob beusopan, talayani gob beusopan. Bèk mentang-mentang puasa teuntèe gob, padub meukat mi tuanku. Lagée baroe. Man baroe hana rôh kubloe bak droeneuh, neutanyong bak gob. Man meunyoe kutanyong bak gob, keupeue kujak bak droeneuh, kan tanyong bak gob hareuga bloe keunoe. Nyan hai bloe gob nyang bingkeng. Itanyong gob gasa that gob, kiban gasa gob teungoh geupuasa. Umi, meunyoe lam Ramadan ikheun tanyoe lé gob, diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diajarkan, peue neuajarkan? Apabila na ureuëng kheun keu tanyoe lam Ramadan mi, cukuplah kalian menjawab dengan kalimat, "Ana shaimun." Lôn teungoh puasa. Itu arahan daripada Nabi geutanyoe nyang mulia. Man Teungku, iteunak tanyoe kiban cara? Hai mi iteunak, seuma jawaban ana shaimun. Meunyoe ikheun geutanyoe bahasa gasa-gasa that Teungku, neujaweueb ana shaimun. Hana bahasa laén Teungku. Meuseu bu ngon bahasa laén, kali kheun geutanyoe sigoe umpamanya, geuasée kah. Ana shaimun. Beugét su. Puasa itu dianjurkan, beuleumah leumbut cara tamarit, beugét. Ikheun dua goe Teungku, meutata ikheun. Hai asée. Ana shaimun. Ka sik geuasée ureuëng, "Ana shaimun." Ikheun lé gob, man Teungku ka neugeureutak gob, han bateue, han bateue. Nyan. Nyan na neujak dakwah meulayeue neukheun kana ileumèe. Man Teungku tageureutak gob lam Ramadan, hana geukira geureutak nyan. Hana geukira geureutak. Peue cit geukira? Geukira peugah haba ngon ureuëng klo. Phon kali tapeugah, "Ana shaimun." Lôn teungoh kupuasa, ipeugah lom. Man Teungku nyan meugeureutak situ. Nyang geuhitong, nyang geukalon dalam pandangan agama, bukan raya dan ubeut su. Neusimak kalimat, bukan kalimat geutanyoe nyang raya su atau ubeut su, kon hinan geunilai. Peue cit kalimat yang kita keluarkan itu sifatnya apa? Muphom? Contoh, raya su hana meudalée, keupeue teuma ubeut su saban bahasa? Umpama meunoe ikheun lé gob, "Droeneuh bang lagée asée droeneuh." Droeneuh lagée bui. Keupeue halôh that man teuntèe ngon jih bahasa. Leubeh gét raya tamusu, tapi han saban bahasa. Ana saimun, lôn nyoe puasa. Ikheun lé goh man keupeue neugeuntak kèe, klo. Nyan lam puasa barang gapeue jih ikheun lé gob bèk neuopen, cukup hayeue Iblih mi meutuah. Hayeue that-that, setiap peredaran darah manusia nyoe ijak icukèh keunoe icukèh keudéh ipeubateue nyang pahala teuh. Wah, maka himbauan pertama kepada aneuk-aneuk dara nyang neumeukat-meukat. Man kiban teungku kamoe tuha-tuha meukat keudroe. Meukat keudroe joh na upu ayah. Raseuki ka geutanggong lé Allah, kamoe tuléh di han meugantoe. Barang gasoe jeuet neuyue duek keunan. Ya, beuyakin bacut keu Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tiep nyang meulata di ateueh muka bumoe geutanggong raseuki lé Allah. Dub binatang nyang mantong mèt-mèt geutanggong raseuki, apalagi geutanyoe na taibadat. Tapeurayeuk malam Ramadhan, taibadat, tatrawèh, tadarus. Mungken han geubi raseuki, itu kan mustahil. Hana meucéh pakai daya tarék nyoe, pakai daya tarék jih. Ladôm lam puasa iteumé cukéh lé Iblih. Itanyoe meukat toe-toe keunan. Meukat blah noe, blah deh, blah noe, blah deh. Keudè blah deh kub jai tamong ureueng. Nyan kali cukéh lé Iblih. Nyang ka nyan na pakai peungaséh. Nyoe hôi taduek tapeugah di tanyoe, na peungaséh lé. Kon peungaséh, gob dumpeue na bak keudè gob galak itamong. Keudè tanyoe keureupuk cangèk, meunyoe na Sprite dua, Pampers inan. Toh tamong. Keudè beuleungkap, hana peungaroh deungon peukeunong-peukeunong nyan, bèk that nia imani nyan, nakon tu syirik droeneuh han geutung lom ibadat balek lom lam nisfu. Ha? Bèk nyan, itanyoe meunyoe peureulèe ramé ureueng, peuleungkap asoe keudè teutap ramé ureueng. Bèk mita masalah lam Ramadhan ureueng siam tuha yang berbahagia. Nyan demikian neubloe makanan buka puasa. Makanan buka puasa ureueng syiek lôn hana peureulèe le that. Sabab watèe tateubiet u pasai beuneuk patéh lôn, nyan peue nyang teueu mandum galak teuh. Dumpeue tabloe nyoe. Watèe taeu kula, padum kula ka, mo ribèe, neuboh bungkôh. Nyan, éh bandong dua boh. Sabab watèe taeu éh bandong sang watèe tajieb, sang maté grah sang. Nyan éh bandong sang gohlom buka, buka taplè meunan ju keureutah-keureutah. Éh bandong, nyan éh bandong pengaruh pulom keunong-keunong éh meunan ada, ada nyang meunan. Meunyoe keunong tarek uroe timang poh 12 ureueng syiek lôn, kla uroe lagèe nyoe, tateubiet di tanyoe pulom tipe-tipe tanyoe na keureuja. Tajak keureuja, taku, tajé peue kheun seumén nyan. Talawok seumén, peugöt rumoh gob, kôb jrah tu uroe, nyan teuh taeu ilung beuneuk patéh, tang-tang ie sirop cap patong bak mata teuh. Brat nyan, brat. Maka jih meunyoe hana peunteng-peunteng that, marilah sama-sama kita nyang na beulanja bacut-bacut, nyang memang neumita raseuki neumita aju, mari tapeuudép malam Ramadhan. Dak meujeuet kita kurangi aktivitas, banyakkanlah aktivitas dalam nuansa beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lam hal ibadah. Tabloe bacut-bacut sapeue mantong makanan asai keunam mantong. Meusti tabloe mandum ka han teumé pajoh cit. Le tabloe bacut-bacut sapeue nyan kana mi ceuluk kana ka jeuet. Tapeugah bak nafsu cit kan. Nyoe ikah bèk le-le that teuk bacut dah ka pajoh. Sabab nafsu ilakèe dumpeue jih. Kalang-kaleng, kalang-kaleng nyan meunyoe uroe nyoe kira aju ayah hana éh teuh. Kulang-kaleng nyan, ci neujak neujak bloe, neupajoh han éh teuh. Tapi bak puasa, sang-sang neukalang-kaleng nyan, sang-sang lagèe peue, lagèe mutiara sang teuh di mata teuh. Bloe kulang-kaleng. Kulak kali dah bloe, kulang-kaleng pi bloe. Keupeue kulang-kaleng lam kulak keunan kulang-kaleng. Woe rumoh peugah bak aneuk mak ma neumiet ai, nyoe kulang-kaleng tapeugöt kulak. Keu lé ma neumiet, pat kulak keunan? Jih kulak laén, nyoe kulak laén peugöt lom. I jih hana i masam nyan, i sirop nyang asam hana. Mai baya kana i sirop ceubeutong, han bloe sirop asam. Memang brat ureueng puasa nyan, nyan. Dumpeue nyang peue nyang isah lé pikeran, puseb mandum. Ukuran ateueh meja punoh empeuen ngon nyang tu. Poh 5 ka lheueh geupeuduek makanan ateueh meja, nyan muwot, muwot beuneuk patéh, neukalon uroe-uroe agam nyang model meunan. Nyan berarti suboh kon ka deuk. Gita-gita rab binéh meja. Ulée jeuem. Ho teuma, na tagantoe baterai jeuem. Keupeue meudalée keu jeuem? Kheun lé ma neumiet, "Ayah, nyang meunan neuteumanyong droeneuh toe-toe ngon makanan, eunteuk droeneuh ék leuzat nyan meucép-cép lidah bateue pahala droeneuh." Kon meuseujid lôn tanyong na teuingat tagantoe baterai jeuem baroesa? Ka lheueh, ka lheueh lôn gantoe, ka lambat sang bacut beutang. Nyoe uroe-uroe sa dua piôh teuh siat nyan siat pih tajak jeuem. Lagi salem, nyoe lagèe nyan musu nyan éh bandong phon lé. Le éh bandong ngon nyan, i sirop cap patong ngon nyan, nyan. Teuh tuwoe teuh taingat, pruet ubé nyoe. Nyoe dét noe kampeu, nyoe tasak, hinoe mi keuneulheueh, hinoe bak binéh babah teutinggai nyoe. Laén han lé, kayue ulak empeuen. Nyan geuduek tu. Tanyong ho teuma, kai musu. Kon neudeungoe ju keudroe meunyoe kai musu rayeuk tiep su. Inoe buka puasa ngon pu umi na sot péh tembo inoe? Na péh tembo? Pakai su serune nyoe? Nyan hati-hati nyan. Ya? Le di mana pun dakwah sering lôn sampaikan, nyan su serune adalah bukan patokan untuk berbuka puasa. Kon. Jadi peugah Herman man teungku, thèe su serune kon tabuka puasa, kon. Carông that Islam teuga tu umi. Su serune nyan adalah wat kode. Kode untuk kita bisa meyakinkan ngon até, buka puasa ngon até umi. Kon ngon su serune, bai musu serune, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, kon nyan. Watèe kai musu serune, neutanyong ilèe bak até. Ka ilôk mata uroe, ka yakin até teuh keu buka puasa, yakin, baru bismillahirrahmanirrahim. Yakin até. Buka puasa ngon yakin até. Nyan ingat. Teungku beureukat su serune. Kon serune neudeungoe laju. Serune neudeungoe laju. Tapi bèk neubuka puasa ngon serune. Neu Islam kok gèt gato, neu mi beuh, neu. Teungoh tapreh-preh nyan, tiba-tiba musu tu. Hu! Nyang ka han neurumpok rungko meuju ié éh bandong nyan. Allahumma laka sumtu, ié éh bandong, siteungoh laka sumtu. Siteungoh ié bandong ka u dalam, siteungoh inoe mantong bak glak ié bandong. Tiba-tiba rot keu rumoh droeneuh lewat ambulan puwoe manyét rupanya. Cok puasa. Makanya buka puasa ngon yakin hati umi. Tapi droeneuh ayah bèk salah neupeutakwil lom teuk. Ah, bèk neupeugah droeneuh, "Oh, berarti buka puasa ngon yakin hati lah." Poh 5 hai geupreh lé nyan. Ka poh 5, tapreh nyoe 2 jeuem teuk. Bak ingat-ingat, geu-eu ateueh até gobnyan. Geutanyong-tanyong bak até, le ureueng ilah broh lam puasa, hana patéh na. Ilah broh. Geutanyong bak até, até na yakin kah, na yakin kah? Ka eu makanan, bèk han yakin, bèk han yakin, ka eu makanan ni. Ikheun lé até, yakin, pajoh ju. Geujak ma namiet, "Ayah, awai that goe," geupeugah teungku, "Yakin até, keu yakin, meuteumé kalu pajoh." Nyan hana jeuet keu buet. Beuyakin até, baru baca Allahumma laka sumtu. Dan bèk beungèh, bèk pép-pép. Ah, biasa ipu musu serune atau na péh tambok atau na pengumuman di meulasah. Geupengumuman biasa di meulasah meunyoe gampông-gampông kan. Bèk na geupudeb tip inoe saboh, geudeungoe. Kai musu serune geupudeb jumi, nyan tugas bileue biasa, bileue. Bileue memang ijok tugas tambahan lam Ramadan. Peu kheueh bileue seumeujid atau bileue meunasah, ha? Na tugas tambahan, tapi gaji tambahan lhèe na nan teupeu tanyong bak bileue. Teutai bileue. Nyang takam mukrok sumik, nyang tanyoe agam nyoe bak mija makanan puténg mak. Nyang ka, ka, ka. Ka tamat lok. Kepada masyarakat, kami himbau bahwa buka puasa 5 minèt teuk. 5 minèt teuk! Ikei ka bunoe ka grah ku, kan ka peugah ju ka jeuet buka kon. Di ureueng inong ideh ka geuduek ngon sinyak, ka geupeugateun yah kah. Ka geupeugateun yah. Teujalok dari manyak kon memang peugateun meunan yah kah. Ka bèk ka contoh-contoh meutuah apa? Mukrok lom sumik. Nyan. Nyang dipatéh cit neu nyang peugateun sa-sa dua puasa nyan kok le nyang rata rumoh cit nyak sortir ha ék takhem nyan. Han geupeuleueh-peuleueh sang glok nyan. Kami beritahukan kepada masyarakat bahwa watèe buka puasa ka trok, selamat menikmati, bèk sampai neumitu bak makanan. Terima kasih. Igat nyang geureumpok keu Allahumma laka sumtu, Allahumma barik lana. Hana meuteumé teupeu pih nyan. Geuteumok ju, bup, bup, buam, ka peunoh. Ié éh bandong. Nyang meuhah-meuhah aju jantong. Geukheun bak peurumoh geuh. Ié asam bunoe pat kapeuduk. Ié asam, ié asam. Cok ié asam lom. Kulak bunoe pat kapeuduk, kulak bunoe, kulak bunoe. Peurumoh ngon alé buka puasa geuh meunoe. Ayah, memang hi suboh kon deuk aneuk meunoe droeneuh. Geutakat ju kulang kaleng nyan kabeh saboh. Geutakat kulak blah deh lom, geutakat mie lom. Keuneulheueh na geupajoh bada sikrek. Mampu haba mau dalam, item mampa lam pruet. Tuam, tuam. Nyan hana medu nyan ban peuté. Meujungkat-jungkat rasa. Óh lheueh nyan peuduek mie caluk bak keuneulheueh, bak pajoh mie caluk nyan, siteungoh ka keunoe lam rukueng, siteungoh keunoe bak babah meungom-ngom. Nyan i meulasah hana jak preh geutanyoe mi meutuah ban peuté. I meulasah hana preh geutanyoe. Ka ikheun julée wanyang bileue, lanjutkan. Karena buka puasa Nyang keu watée mugreb. Pajan mugreb, nyang keu watée buka puasa. Nyan hana pisah-pisah jih. Pajan buka puasa, watée mugreb. Pajan mugreb, watée buka puasa. Tanyoe teungoh tabuka puasa, iazan di meulasah, nyan pih jeuet keu masalah. Tanyoe teungoh ngom, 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 di meulasah iazan ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan mi mantong bak babah. Ha, hai kupike keu meulasah nyoe. Pui meulasah hana buka puasa nyan. Keu siapa ka ibang lé gampông nyoe nyoe? Nyang ibileue di hana muphom teupeu, keu imum pih saboh ak droe geuh. Kon geubiarkan ilée dang-dang. Gohlom kupajoh seupeu pih keu. Gohlom pajoh seupeu ka sikham palong ka keunoe. Hana geutham droeneuh seumajoh umi, ayah, hana geujak tham, agama tidak melarang, tapi usahakan watée neupajoh makanan, azan beutateumé jaweueb. Keupeue beungéh teuh keu ureuëng azan? Cuma kiban cit, geujak eunteuk utusan dari meunasah jak jenguk geumu rumoh droen, ka lheueh neumumpeuen, Pak. Mangkeupeuen tanyong, "Kon, kamoe keuneuk azan, bék pép-pép teuk." Ka mungken, hai tapeuriksa rata rumoh. Meunyoe teukeudi, nyoe teukeudi. Nyoe ka meulé peuraturan lagée nyan geupeugah, nyoe ka geulantik, berarti bileue na ngon sidroe. Sigohlom iazan, ngon gobnyan jak rata rumoh jak tanyong lé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuyue tanyong lé Teungku bileue, ka lheueh mumpeuen inoe? Inoe ka lheueh, cit tanyong rumoh blah deh, sang rayeuk umpeuen meunoe na ku dua boh karton po. Jak lom rumoh blah deh. Abéh geujak tanyong lé, hana geuazan nyan. Azan sigohlom Isya jeuet pane na lom mak abéh. Geujikon buet nyan ayah, pajoh-pajoh ju makanan dan dak jeuet bék le. Sebagaimana yang disunnahkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika berbuka puasa disunnahkan dengan sesuatu yang manis. Karena apabila mamèh umi, mamèh nyan teupèh dengan darah geutanyoe, seumangat ibeudôh lom, ceueng urat-urat geutanyoe nyang leumoh bunoe akan teuga keumbali. Bék le ilée umi, karena lam buka puasa nyan na saboh watée nyang geuijabah doa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapajoh biôk untuk sah tapeubateue, tapeubateue puasa. Nyan bék neupeunteuk, bék tanyoe pih hana pat-pat saleh teuk. Lalu na nyang ka leupah-leupah saleh. Gob kai buka puasa, tanyong, "Nan buka puasa droeneuh?" "Awak droe keu leumoh-leumoh that iman." "Peue leumoh iman?" "Maikah?" "Kèe kutheun mantong." "Peue theun man desya?" "Desya inan na putak peusaleh droe teuh." Ngui bak ék tatheun, bak tanyoe tapeupeukong-peukong mantong ngak hi hebat lah, ngak hi tasawuf biôh ngon gob. Bak peutheun-peutheun hebat nyan, meuninggai. Cok hebat. Kon meuteumé pahala, desya meuteumé. Mencampakkan, sengaja mencampakkan diri dalam kebinasaan. Hanjeuet. Hinan geubri pahala bagi siapa yang memang peubateue ilée. Tapeuawai untuk tapeubateue puasa nyan. Ka bateue, cének makanan bacut, doa ilée umi. Doa, meunyoe memang hanjeuet ngon basa Arab, takheun ngon basa Indonesia. Bak tanyoe awak Indonesia. Mang tanyoe ureuëng Aceh, ngon basa Aceh. Man kana Aceh jinoe mantong keudeh mintu Indonesia, berarti neujampu lah basa biôh. Sabab meunyoe neukheun ngon basa Aceh mandum beungéh ngon awak Indonesia. Nyoe neudoa ngon basa Indonesia mandum beungéh awak Aceh. Jadi neujampu-jampu. Ya Allah, kami meulakée. Nyang ka meujampu? Berarti meujampu lah bahasa. Bék nanti peugi tanyoe awak Indonesia, neujampu neumeulakée bak Allah beusunggoh umi, beubeutôi-beutôi neumeudoa neumeulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala apapun yang kita inginkan. Tapi doanya alim ulama itu ateueh keselamatan iman menjelang geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala dan talakée kebahagiaan dunia wal akhirah. Peujiôh bala-bala di Aceh, sejahterakan keluarga kamoe. Ya Allah, selamatkan keluarga kamoe. Lakée bak Allah. Nyan hinan bak buka puasa. Lheueh tarahôb muka, pajoh dua krek seupeu teuk, solat ilée. Nyan dalam hal solat, tanyoe bak buka puasa na ureuëng nyang tanyong bak lôn masalah buka puasa ngon nyan. Na muphom? Ti lôn uji meulée. Sabab jih meunyoe po 12 watée ka jeuet tapeugah haba, 18 tahun ke atas nyang ka laén-laén. Sabab meunyoe 18 tahun ke bawah jih beuteungeut aneuk miet lé, aneuk miet tapeugah bab nyan hai éh jih. Kutat le akai keu aneuk miet, aneuk miet gampông nyoe na dong. Na pernah umi Saidina Ali dan Fatimah itu buka puasa dengan cara ngon meusetuboh. Nyoe lôn peugah ngon kinayah-kinayah pinteuk droeneuh, na muphom, muphom ku, muphom. Putra, nyang ka droeneuh peugah, muphom tan. Lagée tanyoe turi Allah kana? Ureuëng nyoe mama aneuk miet. Allah kan taturi tanyoe meunoe. Taturi Allah, turi nyang peugét langét peugét bumoe. Meunyoe teukeudi saboh uroe yue woe aneuk droeneuh bak dayah Umi, jak tanyong bak droeneuh, "Mama, mama, Tuhan geutanyoe soe?" "Tuhan geutanyoe Allah." "Allah, mama, yo. Mai droeneuh soe peujeuet?" "Hai geupeujeuet lé Allah." "Kiban cara droeneuh geupeujeuet lé Allah? Peue nyang meunan na aju?" Kan, berarti meunoe, nyoe ilôn geupeujeuet kan, ilôn lahé bak mak ngon ayah lôn na. Aneuk miet jinoe ka carông-carông teumanyong. Man mak ngon ayah droeneuh pané? Hai bak yah ngon mak gobnyan lom. Man yah ngon mak gobnyan lom nyan tapané? Dari mak ngon yah gobnyan lom. Meunyoe itanyong di geuteuk, hana ureueng cit hana degé nyan. Man ayah ngon nyan dari pané? Ka tanyong di geuteuk kutampa. Paneuk, paneuk, paneuk pengetahuan umi meutuwah. Ha? Jadi bèk, jangan salahkan mereka. Itu semua butuh ilmu. Kembali lagi haba geutanyoe peugah bunoe umi, usahakan dalam berbuka puasa pajoh sekedar mantong. Oh, memang Saidina Ali gobnyan na geubuka puasa ngon meusetuboh, karena kadar Saidina Ali hana sampurna ureueng gasien. Itanyong lé awak nyoe, "Teungku, meunyoe teukeudi, teukeudi, teukeudi." Lagèe Saidina Ali meuseu jeuet. Hai jeuet kon han jeuet, bahkan tertuang dalam kitab karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, itu jeuet, jeuet buka puasa. Cuman pertanyaan ilèe, pertanyaan. Ima, peue kheun Saidina Ali, Saidina Ali nyan lheueh geumeujimak ngon peurumoh geuh, "Allahumma laka sumtu," geumeujimak. Óh lheueh nyan umi neumanoe deungon seugera, neuteumé jamaah Maghrib, Saidina Ali. Óh lheueh nyan, lheueh nyan neumeuratéb lom langsong keudeh bak teumpat ibadat lom untuk menunaikan salat Isya, dilanjutkan dengan tarawih. Nyan Saidina Ali. Itanyoe hawa teumeuseu sigoe, "Allahumma laka sumtu," ngon nyan. Pertanyaannya, ék gadôh Maghrib? Nyan lagèe pertanyaan. Haba itanyoe lagèe nyan selesai. Tanyong lé ma aneuk miet, Maghrib eunteuk mantong han ék. Neubayangkan meunyoe Maghrib han ék, Isya na, traweh-traweh lam pageue. Ali nyan Saidina Ali hana saboh na i rumoh. Itanyoe keu kurma keu na. Oh hana kurma, boh-boh makanan, boh-boh euplam tan. Pajoh ilèe peubateue ngon tanyoe umi. Kon han jeuet, takot han ék tasesuaikan, han tateumé peugleh droe, han tarumpok ibadat. Nyan na jeuet-jeuet makanan bèk le-le that supaya ék taibadat. Sumbayang Maghrib ilèe, lheueh Maghrib teuneuk tamah makanan, tamah bacut teuk, segeralah geutanyoe u meunasah. Ka, watèe trok u meunasah mi nyang meutuwah nyang berbahagia, kepada perangkat-perangkat gampông, leubeh-leubeh Bapak Geuchik nyang meutuwah nyang berbahagia. Nyoe puasa nyoe Pak Geuchik, tuha peuet dan tuha lapan, marilah kalianlah di barisan terdepan, ajak masyarakat semuanya kumpul, peuramé masjid, peuramé meunasah. Ha, geutanyoe peuudép syiar, ha, menjelang lahirnya sidroe mujaddid. Ha, mudah-mudahan Aceh itu nomor satu syiar Islam kali nyoe. Mari sama-sama geutanyoe peuudép syiar Islam di Aceh, ureueng syik lôn, geutanyoe mandum beuna. Dan geutanyoe perangkat-perangkat gampông utama geutanyoe ikeue. Ya, geutanyoe, Pak Geuchik, suarakan. Ha, daerah kamoe idéh luar biasa ureueng syik lôn. Ha, meunyoe Pak Geuchik lôn idéh, cit hana geuwoe-woe meunasah, ban peutéh lôn. Maka jih lôn awai degé lôn. Lôn jak u rumoh sabé-sabé hana gobnyan. Degé lôn. Asai teujak u rumoh sabé tan Pak Geuchik nyoe. Rupanya i meunasah teungoh geubeuet Quran. Nyan kan salah anggapan. Inilah satu gambaran yang luar biasa. Artinya, bulan Ramadan ketika penuh dengan keikhlasan, inoe kan geurubah pola kehidupan geutanyoe. Beutôi-beutôi karena Allah geutanyoe mengerjakan ibadat. Ureueng syik lôn, jai that dosa-dosa yang pernah kita lakukan, sujudlah pada malam Ramadan. Sebagaimana dalam Ramadan, ayah, setiap jam, menit, dan detiknya itu diisi dan dihiasi oleh Allah dengan pengampunan. Luar biasa geubri pengampunan. Le that sumbayang nyang pernah geutanyoe tinggalkan. Inilah kesempatan Ramadan untuk tamohon ampun kepada Allah. Geutanyoe qada akan sumbayang-sumbayang nyang pernah geutanyoe keubah. Lam Ramadan keu ummi, mari sama-sama geutanyoe kembalikan sebagaimana jati diri bangsa Aceh, yaitu senantiasa cinta cenderung condong kepada agama dan syariat Islam. Mari sama-sama kita buktikan. Nyang na-na keudè kupi. Ya, nyang na-na keudè kupi, nyan droeneuh ibuka puasa, layani ureueng sigoe. Lheueh buka puasa, ibang Maghrib neutôp keudè, lheueh traweh keudè buka. Nyan nyang dè keudè kupi. Meunyoe ijak aneuk miet muda jak lakèe duek siat, nyan hana cerita ju, yue jak u meulasah mandum. Mandum peuramè meulasah. Dan buatlah kanun-kanun gampông. Peugöt kanun gampông apabila kedapatan muwöt-wöt. Nyan TV bèk neubi pudeb ju lam Ramadan, ci peugöt kanun siat. Jeuet. Han tatem sagai. Na sidroe ureueng jak peugah bak abu geutanyoe, Allah yarham, luasan kubu droe nyan. Geukheun lé ureueng meunoe. Abu, parah that ka judi gampông kamoe, Abu. Sang watèe takalon adat nyoe han ék lé tabendung, han ék lé tatham, Abu. Peue neujaweueb lé Abu? Kon han ék tatham, Teungku, peucit hana tatham. Nyan neukalon. Dubnan umu Abu mantong teugas that, amar ma'ruf nahi mungkar. Kon han ék tatham, peucit hana tatham, ci tham peue han ék. Kita punya wewenang, ya, power di tangan kita, apalagi kita sebagai kepala tertinggi pemerintahan tingkat gampông. Pak Keuchik itu punya power. Peugöt dalam rapat laju, dua uroe sigohlom Ramadan. Keunan tapeugöt rapat, rapat masalah eunteuk ie dan bu keu Teungku Imum dan bila traweh, buka puasa inan, jok khauri tanyoe meulasah. Na tanyan hinoe mi? Nyan rapat nyan han tuwoe dagoe. Nyoe rapat nyoe ju taseurtakan sigoe. Apabila lam saboh KK, lam saboh KK hana deuh droeneuh meunasah, tidak ada unsur uzur, hana uzur lom, hana sakét, hana sapeue, hana keupeuntengan, hana keusibukan, meusigoe hantom deuh meulasah, bak-bak limong puasa, neupeugöt surat pinah, neupinah yoh laén jih. Memang hana reuncana jak, nyang droe-droeneuh umi, meu'ah, meu'ah. Ya, bèk lé ilhab broh ngon sinetron nyan bak TV, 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 TV nyan meunyoe baréh patah jih tipa, baréh miyueb jih tipée, baréh cikok tipu, tipa, tipée, tipu, artinya semua ditipu di situ. Peugah bak TV, "Hai TV, nyoe kulakée meu'ah bak kah, adak sinetron-sinetron pih kulakée meu'ah cit kan. Nyoe buleuen mulia that, i kah eunteuk uroe-uroe raya, meunyoe memang eunteuk na ya trét akai thot, ku-eu lom. Meunyoe hana ya trét akai thot, berarti hana ku-eu lé kah, rencana kupeubloe kah-kah keudeh. Ka jeuet beuh, assalamualaikum." Cari cok. Cok TV tulak lam kama keudeh. Bèk neupeulalée sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Adék-adék lôn nyang dara-dara, 10 jaroe teuh ulée adom dua. Droeneuh abang-abang lôn, bèk lé neumeulalée dan media-media sosial, apalagi leubeh-leubeh nyoe bak-bak TikTok. Nyan TikTok nyan neumeu'en laju ureueng chik lôn, beuna sirop cap patong di sampéng. Meunyoe cot uroe lam puasa neumeu'en TikTok, nyan ié sirop cap patong saboh di sampéng. Bèk rugoe. Sabab pahala puasa ka ipreue laén nyan. Bèk eunteuk neujak peulahé lom droeneuh, "Hana upeue Teungku meunyoe deuh inan, sabab inan hana ta-eu langsong." Nyoe ka tameucawa ka surah nyoe. Ha? Ka ta-eu ureueng inong deuh aurat inan bak api hana upeue, sabab kon ta-eu langsong, pakèk inan, pakèk kaca sabab. Ta-eu bayangan. Icok lé awak nyoe meu-eu nyang tulhon inan hana peue sabab kaca, reuloh huköm ju. Ha? Bèk neukeubah. Aplikasi-aplikasi nyan neulakée idin neusampôh jih lé siat dak meujeut. Mudah-mudahan diberikan hikmah dalam Ramadan, beubeunci teuh. Apalagi leubeh-leubeh aplikasi itu ciptaan kafé. Na goe aplikasi yang diciptakan oleh Abuya geutanyoe, Muhibuddin Wali. Ha, luar biasa. Al-Waliyah, kalau tidak salah, di Play Store ada. Nah, inan kajian-kajian kitab luar biasa. Pakon kon keunan? Keupeue game? Aduen lôn, adoe, peue kheun Syahram dua. Piôhlah, piôhlah dalam hal judi. Bèk lé neumeuharkat dalam hal judi dalam buleuen suci Ramadan. Mudah-mudahan tanyoe geupinah bala lé Allah. Bèk lé trok bala lam bumoe Seuramoe Meukah. Nyoe umi meutuwah, bèk neupike droeneuh hana lé. Meunyoe hana cit ubah lom akai geutanyoe mi, han tatem peuramé teumpat-teumpat majelis ilmu, meulasah tho keudroe. Sebagaimana Pak Camat nyoe geupeugah, masjid ka mulai kureueng ureueng, ini apa? Ini pertanda geutanyoe teungoh talakée bala. Pakon bak kafe-kafe uroe nyoe teungoh mugreb kôb jai meusak karak ureueng. Pakon bak-bak uroe Jumat hana lé ureueng, ho ka ureueng dum. Nyoe pun neupreh bala, maka neupreh ureueng syik lôn. Neupreh, nyoe ka beungéh Allah teutap geupeukirim bala. Dan mudah-mudahan bèk keunong lah daerah-daerah geutanyoe, apalagi kan geutanyoe mantong mengenang banjir nyang ka leupah. Marilah, Umi, banyakkan membaca ayat suci Al-Quran. Leubeh-leubeh nyang tuha-tuha, Umi, lôn lakée meu'ah, nyang tuha-tuha malam baca Al-Quran. Leubeh-leubeh surat Al-Muluk neukhatam lam buleuen Ramadan. Surat Al-Muluk eunteuk neupeugah lé Rasulullah, ketika geutanyoe meuninggai, surat Al-Muluk itu dia menjadi sesosok makhluk di alam barzakh. Surat Al-Muluk, na riwayat nyan, cuman bèk lé teucerita, Umi, bèk lé teucerita panyang lom keunan teuk. Neubaca surat Al-Muluk, Umi. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe itu menyuruhkan untuk takhatam Al-Quran, khusus surat Al-Muluk. Mandum surat-surat nyang laén jeuet, jeuet, tapi istimewa yang terdapat 30 ayat, kata Rasulullah. Itu sepakat ulama, ulama mufassirin juga menyimpulkan bahwa maksud perkataan Rasulullah itu condongnya kepada Suratul Muluk. Nyan lam buleuen Ramadan. Mari sama-sama ureuëng syiek lôn, ketika Ramadan nyoe taisi dengan penuh keimanan dan keikhlasan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan di akhir Ramadan enteuk, akhir Ramadan, uroe nyoe mak meugang enteuk malam ka teukeubie. Tareung ureuëng inong, umi, nyang lalée-lalée peugah timphan teuka uroe raya, 10 nyang akhé nyan cukup rayeuk hikmah, di mana di dalamnya itu tertuang, yaitu malam qadar. Itu istilah para alim ulama, banyak yang berpendapat di 21, 25, ada yang 27, na nyang 29. Karena pergeseran bak geutanyoe deuh ngon hana buleuen, artinya marilah sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah bak 10 nyang akhé umi. Karena 10 nyang awai rahmat, 10 nyang kedua merupakan maghfirah, 10 nyang ketiga merupakan ittiqum minan nar, pelepasan dari apui neraka. Mudah-mudahan titel nyan, gelar nyan kita dapati. Sehingga apa? Di 10 nyang akhir, Rasulullah neupeukong ija krong umi. Neupeukong ija krong Rasulullah nyan meumantapkan ibadat untuk menggapai akan malam-malam ganjil, di mana malam itu ada terdapat malam qadar. Mudah-mudahan roh geutanyoe inan geubri keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sama lagée geutanyoe ibadat lagée tapuasa 1000 buleuen. Inilah keistimewaan malam bulan suci Ramadan. Bék lalée ngon timphan, bék lalée ngon taplak meja, ngon gordeng nyang ka jeuet tipak lam krueng deh nyan. Mari utamakan untuk tadekatkan diri kepada Allah lewat bulan suci Ramadan. Ketika malamnya hana tathée geutanyoe tiba-tiba di meunasah, teungoh lalée-lalée tabalek-balek timphan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Umi, siapapun geutanyoe akan meneteskan air mata ketika mendengarkan takbir, Umi. Hinoe kheueh nyang pertama akan geutanyoe menyesal. Ya Allah, Ramadan ka iwoe bak droeneuh. Ya Allah, peue na roh amal lôn lam Ramadan, ya Allah. Peue na roh pengampunan keu lôn, ya Allah, lam Ramadan nyoe. Ya Allah, berikanlah kami ada terisi ibadah di dalamnya. Dan perkenankan kami, ya Allah, mudah-mudahan Ramadan berikutnya roh kamoe lom, ya Allah. Nyan baru teumoe-moe baeu. Nyan malam uroe raya Umi meutuwah, mudah-mudahan geutanyoe tergolong di dalam ayat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana neukheun lé Allah, "La'allakum tattaqun." Pastilah geutanyoe mendapati titel takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Singkat mantong lôn peugah mi, beungoh uroe raya neujak ilée ureuëng syiek ngon lakoe, bék ilée ngon lakoe gob na mumat jaroe. Jai that pih geutanyoe watée meu'ah desya uroe raya nyan lagée memang sunnah mi meu'ah, bék keunoe ngieng mi bék teuk. Ya, maksud nyoe, nyoe muka, keunoe ngieng nyoe muka kan. Watée nyoe mumat jaroe keunan meunoe. Nyan sunnah mi meutuwah. Sunnah, itanyoe agam, sabé agam. Ya, maka beungoh uroe raya nyan sikat igoe beugleh. Ka meudaleh watée puasa eunteuk bée lagée bée guha tujoh babah teuh. Beungoh uroe raya bék lé sikat beugleh nyan. Nyoe tée nyoe boh-boh minyeuk wangi lah bék kan. Nyan lakée meu'ah desya. Klik-klik ju, klik-klik ju. Nyoe até-até beugleh tée meu'ah desya. Tapi inong sabé inong, agam sabé agam. Ya inong agam kon sunnah neuraka. Dai lôn, ladôm ureuëng inong na si model nyoe, "Neupeumeu'ah desya lôn." Han lé. Bak woe nyan laju kamoe masalah. Bék ngon gob ilée neumeu'ah desya, neujak bak jrat, neudatangi orang tua, duek ilée keu suami peugah keuluh keusah suami lôn. Berarti seulama lôn meunikah ngon droeneuh ka padum boh aneuk miet, le lôn peusakét até droeneuh. Uroe nyoe lôn sadar, lôn hana keupengen cok neuraka bak Allah. Lôn hawa that, lôn neuk beusandeng keumbali di peulaminan beungon droeneuh di dalam syurga-Nya Allah. Suami lôn neupeumeu'ah lôn, neucom teuôt suami. Ma tanya meunyoe malam nyoe leubeh gét, maka jih malam nyoe awai tatôb bacut, malam nyoe neumeugét-gét ngon suami, ngon ureuëng syiek, ngon teutangga, ngon keuluwarga, bék na lé mubeungéh umi. Mudah-mudahan seumangat tamandum, deungon seumangat nyan keuh tasambot keudatangan buleuen suci Ramadhan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonir. Tameuseulaweuet mi sama-sama mengambil keberkahan rahmat daripada Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Allah sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu. Wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang ka hadir neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan ada manfaat, hikmah di dalam penyampaian. Ketika di dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan kepada mi dan ayah gurée-gurée bandum nyang na dalam dayah nyoe, ulôn tuan lakée meu'ah beuraya that-that meu'ah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.